cang u kan ram dothlennak caah nun thap in a kal ciami hawikom dawt tampi an um. Zoh sawh awk a ṭha hrim lo, ṭhut sawh awk a ṭha hrim lo. Teinak thantar kan thlai tiang hnu chit loin kan do lai. Rawi lakah ral lian kan tei hlan tiang kan do lai. Nai sai lo pasal thazaang chuah law CNF lungdong loin CNA hukir loin CDF teinak puanrang kan zar lai. Tho cang tuah lai fano rual Lairam mitthli hnawt cang u. Semmawng nau nuar ti bangin a ṭahnak caan a sau cang. Safam kei ṭial mi seh hmang ho ceu dir onh hna u si. Zalennak ram kan phak tiang kan thazaang ṭhawnter u si. Rai lakah ral lian kan tei hlan tiang kan do lai. Nai sai lo pasal thazaang chuah law CNF lungdong loin CNA hukir loin CDF teinak puanrang kan zar lai. Ral lo ral bang kap hna maw, ral lo kap nunning rua ah thinlung nih a cel hrim lo, nunnak nih a cel hrim lo. Thirthuan siang cung i putin ralhrang kan doh ṭi hna lai. Teinak au thawng thang cang seh, Lairam a dam cang tiin. Rai lakah ral lian kan tei hlan tiang kan do lai. Nai sai lo pasal thazaang chuah law CNF lungdong loin CNA hukir loin CDF teinak puanrang kan zar lai. Rai lakah ral lian kan tei hlan tiang kan do lai. Nai sai lo pasal thazaang chuah law CNF lungdong loin CNA hukir loin CDF teinak puanrang kan zar lai. Teinak puanrang kan zar lai. 2023 April thla kannih lei cu ni sarih a si. Nihin hi kannih cu thawhṭhan ba Bawipa thih ni Good Friday ni a si. American lei belte cu thaizing ah khin a si te hnga. Vaurawng buantual in kan in don ṭhan hna. Zeihmanh kan ram ah kan miphun cungah tlung ai kun a kir kho kan si lo. Hmai ah a fong chin lengmang ding kan si. Nizan ah tihni ah kan thawngpang kan theih dih. Thinlung nih a celh lo. Minung fa van tuar awkah a har ngai. Cu lakah cun nihin ah nang le kei kan dir. Nihin ah nihin zong hika hin Linda Chin nih a kan telpi, Reverend Aaron Tawk Al zong nih a kan telpi. Zinghmuh operation nihin ni ah a tang ah heh tiah i kah cuahmah a si. Cucu zinghmuh operation caah nihin tlang kan au ṭhan. A kan zohtu, a kan ngaitu vialte, nihin i kan tonmi kan miphun ah a tlung cuahmahmi thil hi zeitindah na doh ve lai? Hmurka lawng a za ti lo, kan neihchiah kan chawva hrimhrim kan bungh caan a si. Cucu nihin ah a kan ngaitu, a kan zohtu vialte nan thinlung dihlak in van ṭang u law kut van samh cio ko u ti kha kan van in sawm chap ko hna. Tuchun a kan hruaitu ding Pu Alex a si lai. Alex, nangmah kut ah caan kan pek. Kai lawm e. Van lawmnak tampi ka nei. Cun hika a rak chuakmi Varuang team ka hoi le nan cung kai lawm. A kan caan sunglawi tuzaan ah a kan tenhpiak ṭhantu a bikin ka Linda na cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Emergency in caan tawi te chungah kan nih Vaurawng hi emergency kan si bantukin 911 kan i ti. 911 kan si bantukin 911 lawng tein hawi zong hi kan au. Anmah zong 911 lawng tein biachim si. I ka hin kan pastor Reverend Aaron Tawkal zong tuzan ah na mui kan in hmuh khawh ṭhan. Tuzan tiang Pathian nih damnak a kan pek i tu bantukin Vaurawng kan program ah caan hmang kho ṭhan dingin timhlamhnak kan nei cang. Kan biakmi kan Pathian thawng an si. Hmasa bik ah min kan thangṭhat. Zan fatin, ni fatin kan nunnak ah kan nunnak a uktu, nawl neitu, tikcu le caan vialte a kan serpiaktu cu kan biakmi kan Pathian a si. Nihin ni kan ram i a tlungmi vialte zong hi minung mit le minung thluak lawng in kan tuak a si ahcun a phunphun in kan hmuh nain Pathian leikap in Pathian mit in a zohthiammi um usilaw phundang pi khi a si ko lai ti hi keimah nih cun ka zumhmi si. Pathian nih a kan hmuh ning hi cu ai dang ngaingai ko lai. Pathian nih hin a kan tinhpiakmi te hi a um ko lai i cucu lungsau thinfual tein kan hngah i amah sin tu ah thla kan cam i amah hi zakhat ah zakhat in kan i bochan zungzal hi kan nih kan rian cu a si ko. Amah khuakhannak tu cu minung nih hngalh awk a ṭhat lo caah kan hngalh lomi tu kha a si ko i Pathian nih kan cahan a ṭha bik in khua a khan ko lai. Ahohmanh kan lungdong hna hlah usih. Pathian bochan in kan ral a simi cu Pathian bochan in kan doh ding kha kan rian a si ko. Kan ṭuan awk rian a si tiah kan i fianmi cu Pathian bochan in kan ṭuan awk kha kan rian a si ko i cu kanmah nih kan ṭuan venak cungah cun amah Pathian nih a lam a kan hruai lai i teinak a kan pek ko lai ti zong kha tuzan ah hngal hna u law cuticun lungdong lo tein kan miphun nih kan tonmi cungah hin hmai ah kut sih in nawr ko hna u sih. Tuzan dongh tiang rak kan ṭhutpi u law sunglawi tein caan kan hmang hna la. Zinghmuh operation caah kan kut a tawi ko rih kan ti lengmang kha a si taktak a si. Emergency in kan ralkap hna nih ral an doh tikah hin voikhat suimilam pakhat hrawnghrang ral an i doh ah khan minung 50 100 nih kuan zeimawzat cio an puah tikah zeitluk thla si ti kha voi tam tuk vau rongah kanmah nak i a theimi aman a tuak khomi nih an kan chimh cang le keimah chim chan ṭhan a hau ti lo. Tuten ralhrang a kaimi hna hi atu hi ramthlo hrawnghrang ah an um i ramthlo khua zong tampi an khangh kha nan van hmuh ciomi kha si. An kan tei lo deuh paoh ah khat khan kan inn kan lo an khangh. Nan theih ko a sual lomi anmah zong a kap kho ve hna lomi inntung le innka le vampang zong an huat dih. Kha kha an sian ralhrang hna zia cu. Cucaah cun atu zongah an rak i thawhnak kha nan theih i nihin ni tiang an i tinhnak hmun cu an phan kho ve rih lo. Phan kho lo ding in nihin ni tiang ah si kho cun kan ralkap hna nih an kham hna. Hi chungah kuan zei zat riamruam, bom zei zat riamruam dah an hman cang ti kha chim hau loin kan tuak khawh theo lai. Kha vialte kha hnu i a dirmi nangmah le keimah nih kuan kuan khat tal, bom bom khat tal kan thawh ve ṭhan lengmang lo a si ahcun kan thazaang kha saupi a kal lai lo ti kha kan phan zungzal mi si. Cucaah cun an hnu in dirkamh hna u sih ti kha kan chim lengmang nak a ruang zong si. Tuzan zongah Zinghmuh operation caah khan a tho rih lomi tam deuh kan si ko caah thawh cio khawh van i zuam ṭhan ko hna usih, tei van ma cio ṭhan ko hna usih ti kha hramthawknak ah van chim ta ka duhmi si. Siah cun hawi hngah pahnak ah ka hin kan Morning Star nih hla a kan sak piak lai i cu khawh cun kan program kha kan van peh hna lai. Toidornak he piakku hlasa dingin kan van sawm. Hello, Pu Alex kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi Khrihfa labu 322 lungtlintertu Khrih timi hla ka si lai. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung. Si, kan i lawm tuk biak ku. Uh, kan hnulei te ah khan uh, mi pakhat nih a rak ka chawnh le zei thla herh hnga tiah kan van i chawn cu vau rawng ah hin ZBC hla hi sa peng ko hme u a dang hi zei hme nan sak lamang a ka ti. Aw si maw na ZBC hlasak hi maw na duh ka ti le aw mah kha kha za ko ZBC hla kha sa lengmang la za ko a dang sa ti hlah u a ka ti le si tha tuk ka rak chimh hna la le kan sak lengmang cang la kan cawh lengmang ko dakaw ka ti le tuzan cu a kan zoh ahcun ai nuam tuk la. Minung hi a thor duh kan um, a thak a duh deuh kan um, a al duh deuh kan um, kan duh ning hi ai lo cio lo i cucaah cun hi hi bantukin program tete kan neih zongah a cheu nih bia ngeih lo te kha a za ko timi kha kan um ve. A hla zong cu ai tel lo cun ngah lo cu te kei cu hlasak ngeih bak ah ka ṭhu timi zong an um ve. Phunphun in kan um. Cucaah cun kan dihlak te lungtling ding cun ahohmanh nih cun kan tuah kho lai cu ka zum lo. Sihmanhsehlaw ci khawh tawk te kan tuahmi hi a biapimi cu kan tuahmi kan program a ṭhat le ṭhat lo hi kan nih nih a biapit ve ko bu ah pakhatnak ah kan chiahmi si loin kan miphun nih a herhmi dothlennak ruangah hi kan duh na loin ralhrang hna nih kan umnak hmun ciacia kan ram ciacia ah a sual lomi kan inntung le kan vampang zong an hong khiah dih an hong hrawk dih mi hi zoh sawsawh phung a si lo i inn phung a si lo minung ciocio a simi miphun phunkhat a si ve mi nehsawh thlanglamh sal bantukin tuah duh ningcang loin uk duh pen duh kha kan remmi si lo. Cucaah cun kan doh a hau tiah kan miphun ningin nihin ni ah miphun dothlennak ah kan i telmi a si caah kan i tinhmi taktak kha ahohmanh nih nganh i zuam hna hlah usih law kan i tinhmi taktak tu ah khan hmai nor hna usih law zei bantuk program nan duh ning te i kan tuah lem lo zongah khate kha kan i hmaithlakmi te kha hmai ah chia in kal tak lo tein kal kha a biapi. Cucaah cun no comment chia chia nan kan pek zongah kan thin a han lo nak si cu zei ruangah comment chia chia nan kan pek zongah kan i tinhmi kha kan nganh lo a biapi. Comment ṭha ṭha nan kan pek zongah fak tuk in kan hnar puar hlei lo kan i lawm ko nain zei ruangah comment ṭha ṭha nih thazaang a kan pek bantukin kan i tinhmi nganh lakin sorry kan i tinhmi nganh lakin minung i fak te hna zong kha ṭih a nung ṭhiamṭhiam. Pumpak i uanthlarnak te hna kan hrial a hau ngaingai mi si caah khan kan i tinhmi te kha hohmanh nih nganh lo tein kal i zuam hna usih ti kha tuzan zong ah sawm kan duh hna. Le Pu Van, hoi hlan ah zeilo nangmah lei kap kong te kha van kan chim ta law na phone hna message hna cu a lut kho maw lut kho lo nangmah tuzan ah na minung kong he pehtlai in zeitin thlan in contact ning si la ma ka te kha ka se har pa le tlawmpal te theihternak van tuah ta hna law pha la te ka ruah. Hello siseh law a van tha cang. Ka van remh khawh le meisingzar zong a ngah ko. Cu hlan bantuk tein contract khawh ka si ko lai. Zahan kha bank on ding in kan va kal nain kan ong kho ṭhan lo. Hmaizarh kannih cu Good Friday lawng si rih i thaizing kiptu Easter Monday tiang khi zungkhar a si te lai caah khin cacawn ni hnih le ni lei ah on khawh ṭhan a si te lai. Cu hlan vialte kan tuah khawh lonak cu kan min ṭhing tein register tuah kan timh peng i cucu an kan confirm duh lo caah an kan pek duh lo caah nihin ni tiang kan rauhnak a si. A ruah zia tu rak kan thiam ko ne u. Hmaizarh lei tu ah kan tuah te lai ti kha ka van chim duh i atu cu cu hlan i contract khawh ka si bantuk tein meisingzar zong in siseh, text message zong in siseh, Viber zong in siseh contract khawh ka si ko ti kha tuan deuh ah khan ka phone kha an van ka block caah khan Pu Alex kha a van lau deuh le si kan remh khawh ko cang. Kai lawm e Pu Alex. Siseh tha tuk ka thin kha van phang pah ve cucu message tiang tiang i van block ko cu tu hi Min Aung Hlaing nih hlah maw sungthoh van thah hna le nen block cang ti hna ka ruat deng mang cang le ka thin phang pah le se sia cun si ne lo siseh ka hin kan pa Reverend Sidu kam zong a van kan telpi khawh hong lut kho cang i kan i lawm tuk tuzan ah lunglawm tein caan hman kan i zuam hna lai i Ika han hoi hlan bik ah nai hrawnghrang kan hnulei te ah ngaihchiatnak puicimh zatlaknak kan tonmi a bik in khuafo kan unau hna nih an tonmi kong ah khan zan hnih zan thum chung Baurawng ah hin ngaihchiatpinak program te kha kan nei hna i kha chungah kutsamhmi tampi nan um i kha kong he pehtlai in siseh cucun a herhmi thawng van thenh ding te zong siseh hika ah hin Reverend Aaron Tokal nih tuzan caan a kan telpi khawh ṭhan caah khan amah nih lawmhnak biachimnak le cucun a herhmi thawng van thenhnak te kha hlan bik ah van kan nei ta selaw ti kha ka van sawm duh ta. Reverend Tok Aaron, nangmah caan van selaw. Hello, Sir Pu Alec, na cungah lawmhnak tampi ka ngei. Cun Vaurong Zun thil team nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Tuzan ah a thar in hika hmun ah ka pa duh siseh Dinta Chin an cung zong lawmhnak tampi ka ngei. Kei hi tuzan hi ka van i tenh hramhram mi si le caan ai tet tuk lak ah zei si hmanh si le kan ngaihchiatnak ah a kan hnem i kan thazaang der caan ah thazaang a kan petu mipi vawlei killi ah a ṭhu dirmi Laimi phun hawi sinah lawmhnak van chim lo le information tlawmte van pek lo kha ka sia a rem lo caah siaherhnak ka ngeih caah atu bantukin ka van ṭhutnak kha si le ka chim cang bantukin tu bantukin caan a ka petu Vaurong Zun Thil kan nu le kan pa hna nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Hi online Zoom si ko hmanh sehlaw hika Zoom chungin bia nan chimmi vialte hna le nan muihmai kan in hmuhmi hna hi Pathian nih thluachuahnak a pek i Lai miphun caah hnangamnak a kan pek. Thazaang ngaingai a si. Nan tuah hnawhchan, nan ṭhut hnawhchan kan ram dothlennak zongah hin Pathian nih thluachuahnak a pek hrimhrim lai ti hi zumhnak ka ngei. Pathian tu nih a dong lomi thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha biahram thawk ah van chim, van langhter ka duh ṭhan. Ka chim lengmang bantukin Vaurawng Zun Thil in zan hnih chung ngaihchiatnak kan tonnak le kan mitthli nan kan hnawh i nan kut nan samh i nihin ahcun tampi khuami hna nih kan tin kan co i nan thlacamnak siseh, nan chawva siseh, nan kan tuarpinak thawngin a tuarzia a nem ngaingai i nihin ni ahcun kan ngaihchiatnak kha fak ko hmanh seh law, inn tuar awk kha har ko hmanh seh law, nihin ni ahcun kan ngaihchiatnak kan philh i kan nganfahnak kan philh. Mah cu a ruang cu vulei killi ah a ṭhu dir i khua a sami Lai miphun hawi thisen khat taktak nanmah ṭanpinak le tuarpinak le nan kut nan samhnak thawng a si. Cucaah cun hmun zakip ah ummi Lai miphun dihlak nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Khuami aiawh, khuafo aiawh in nan cungah lawmhnak nganpi kan ngei ti kha van chim le nolh lengmang ka duh ko. Cu he pehpar in nan kut nan samhnak le nan kan dawtnak tete kong ah khan khuami aiawh in van langhter ṭhan ka duhmi a um i mah cucu zeidah a si ti si ahcun hmunka kip in ram kip in Khrihfabu kip in pumpak kip in nan van kan tuarpinak nan neih hlei a si hrimhrim lo. Har lengmang in nan hmuhmi nan chawva te nan kut nan van samhmi kha tlak lonak ah a tla sual lai i ningcang loin a kal sual lai ti kha kan phan tuk caah mipi sinah langhter kan van duhmi cu committee zong kan ngei i hika hmun ah ka van langhtermi hna sinah hin kha na kut na samhnak, nan kan dawtnak le nan kan ngaihchiatpinak te kha theihternak le pehtlaihnak te kha kan van langhtermi ah hin thawng na kan thanhnak lai Bawi Khrih in kan in sawm hna. Tuan te hmanh in mah bantuk information hi kan rak in pe kho hna lo zeicah tiah kan thinlung a lau tuk. Khua kan ruat kho lo. Kan mitthli a tlak lio caan si caah kan thazaang der caan a si caah kan lung zong a tlau i a rannak hmanh in kan rak tuah kho lo sihmanhsehlaw Pathian nih lam a kan hruai i a kan dawtu tete kut a samhtu tete nan van ṭhathnem tikah khan tuan ka chim bantukin hi chawva nan pekmi hi a tlak lonak ah a tla sual lai i a vaivuan sual lai ti kha kan phan tuk caah amah le a khur le a hmannak te ah si kho sehlaw ti kha ruahchannak kan ngeih caah ti bantuk hin pehtlaihnak kha kan van langhtermi si. Khuafo khua ah Khuafo ah a ummi hna minung pathum pehtlaih khawhnak hika hin kan van langhter. Pu Ngun Ceu, Chairman a si, atu ah kan khua khuabawi a si. A phone number kan ṭial. Cun Pu Khuah Bil, phaisa a kan tlaihpiaktu si. Cun Pu Ṭha Cung Bik, hihi kan secretary a si. Cun Pastor Sang Cung tiah kan ti i Baptist Khrihfabu i pastor si. Khuafo ah pehtlaih a duhmi paohpaoh le kutsamh a duhmi paohpaoh khika hmun ah kan langhtermi kan pa le minung pali sinah thawng nan kan thanhpiaknak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cun Malaysia zongah kan van langhter ṭhan i Pu Aung Caw Chairman, Pastor Ni Ceu Secretary, Pu Van Lal Thang mah hi kan treasurer a si. Malaysia ummi vialte hna nih pehtlaih Khuafo ngaihchiatnak kong he pehtlai in pehtlaih a duhmi paohpaoh nih khika hmun i kan van tarmi kan pale pathum sinah thawng nan kan thanhpiaknak lai le nan kan pehtlaihnak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. A si khawh ahcun mah hi kan ṭialmi te zong hi online ah tar langh khawh zong kan van i zuam ṭhan te lai ti zong kha van chim kan duh. Cun USA ah USA zongah van langhter ṭhan kan duhmi cu Pu Cung Chin Thang, mah hihi kan, kan khuabawi a si. Pu Bawi Uk hi kan treasurer a si. Cun Reverend Aaron Tawk Al keimah ka si. USA ah kanmah pathum sinah hin kanmah khua ngaihchiatnak ton mi pehtlaihnak he pehtlai in kanmah sinah thawngthanh khawh a si ti zong kha van chim ṭhan kan duh. A donghnak ah New Zealand ah pehtlaih a duhmi nan um a si si ah khan cun Pu Van Peng cun Pi Ṭha Iang mah hna sinah hin pehtlaih khawh kan si ti kha van langhter ṭhan kan duh. Hi bantuk in kan van langhternak a ruang cu kan van chim cang bantuk in nan neih hlei si hrimhrim loin mitthli nan kan tlakpi i ngaih nan kan chiatpi i nan kan tuarpi i thinhunnak in ngaihchiatnak in dawtnak in a chuakmi nan chawva hi a ping a pang ah kal hrimhrim hlah seh law vaivuan hrimhrim hlah seh. A sining cang tein hmual ngei tein a khur le ka ah tla hrimhrim seh ti kha kan duh caah kha bantuk khan theihternak le langhternak kan van tuahmi kha a si. Nihin ni zongah pumpak in khua a va kal i ṭuanvo ngeitu hna sinah a phaw zamhmi tete zong tampi nan um. Kan i lawm tuk ko. Asinain zapi rianṭuannak a si caah hin va si kho sehlaw committee kan um ko caah committee ah hin kan pe ko law kan chan ko u law committee nih hin cohlang ko u sih law cu tete cun receipt zong ṭha tein kan tuahmi a um caah receipt zong ṭha tein kan in pek hna lai i hmailei rian kan ṭuannak zongah kan tlam a tling deuh hnga maw? Pakhat le pakhat karlak ah theihthiam lonak um lo tein tite hin nan kan dawtnak hi sullam ngei tein si kho sehlaw ti kha kan duh caah atu bantuk te khan kan van langhtermi kha a si. Mipi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kut a samhmi vialte, mitthli a kan tlakpitu vialte, lung a kan fahpi i thlazacamnak he a kan bawmmi, chawva in a kan bawmmi, a kan ṭhutpi, a kan topitu Lai miphun hawi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Pathian nih a dong lomi thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan ah Vaurawng Zunthil team hna nih atu bantuk in thawngthanhnak lawmhnak chimnak caanṭha a thar in nan van ka pek i caanṭha ka hmuhnak cung zongah kai lawm tuk. Nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak in pe zungzal ko hna seh tiin ka bia ka van donghter. Tampi kai lawm. Si, lunglawmhnak tampi kan nei. Uh, lawmhnak bia uh, na chimmi cungah uh, kan i lawm ve. Uh, tu bantukin pakhat le pakhat uh, i ngaihchiatpi, lunglawmhnak ah ai lawmhpimi, ngaihchiatnak ah ai chiat ai chiatpimi miphun kan sinak kha tutan zongah hong lang than i kan i lawm tuk. I nihin ni tiang uh, Vaurawng ah atu khuafo uh, ngaihchiatpinak ah phaisa nan thawhmi vialte a dihlak kha ai chap ti lo a si ahcun atu tiang an a chuak cangmi kan kut cungah a phan cangmi zeimaw caan ahcun phone in Kai thawh ve la rak ka chit piak chung ti a kan ti ton caan a rem rih lo ruangah tho rih lomi a kan pe rih lomi ti bantuk an um i khakha cazin lawng cun fonh awk a ṭhat lo caah kha bantuk tete kan fonh rih lomi cu a um. Cucaah cun nihin ni tiang i kan kut cung i a phan bak cangmi a phaisan a phan bak cangmi kha thong 90 le thong nga le 90 a si ti kha hika han mipi nan dihlak zong van in thenh hna ka duh. Thong 90 le thong nga le 90 ka kha a si ah hinakin a tam deuh te la tlawmpal cu a karlak ah ti kha ka ruah zeicah cun ka rak pek ve lai a timi phaisa taktak kan kut cung i a phanhter rih lomi tete kha an um caah khan ka kha zeimaw caan ah cun tlamtling tein a phan zungzal zeimaw caan ah pakhat khat ruangah phan phan thlu lo zong khi a um tawn le minung kan si caah khan kha bantuk kan thei thiam law a phan cang bakmi thong 90 le thong nga le 90 a si ti kha zapi theih tein van thenh ta ka duh mi si. Siseh si ahcun tuzan ah kan kan i ngeih ngai mi hmurka thar te zong si vau rong ah ka han Linda Lian si keimah nih ka van cawm lai lo amah te nih theih awk a ṭha timi vial kha introduction zong kha amah te nih van i tuah pah la le tuzan ah hin ka hin a hmurka kan ngai hna lai. Kan nih vaurawng cu kan chim bantukin open a si, zei paoh kan chim, debate zong kan tuah, forhfialnak zong kan chim, ngaihchiatnak zong kan chim, cucun ai ai rem deuh lomi zong kha hitin si sela ṭha la maw ti i ruahnak i peknak zong kan chim, mi cawnpiaknak zong kan chim te a phunphun kha vaurawng hi dothlennak hi ai pehtlaimi paohpaoh cawh hrup in kan chim kan phuannak hmun a si caah zalong tein tuzan ah caan zong a tawi a sau la ti phang lo te khan na serem ning tein caan van hmang ding in toidornak he ka van in sawm. Nangmah caan van si selaw. Eh, ka awl a lang kho ma? A ṭha ko, a lang ko. Okay. E siseh, tuzan caan ah hi bantukin damnak le ṭhawnnak le daihnak he hika hmun ah vaurawng zun thil nan sinin ṭhut khawhnak caan ṭha damnak a ka petu hmasa bik ah Pathian a min thangṭhat si ko seh. I hmasa bik ah Pathian cungah kaa lawm. A pahnihnak ah hi bantuk i caan ṭha ka phu lo, ka tawk lo na ka serpiaktu vaurawng ṭawan ngeitu le riantlaitu nan zapi te cungah khan kaa lawm tuk timi kha chim ka duh. A pathumnak ah santlai lomi si ko hmanh ning law online chungin hi bantukin vawlei kil li in a rak kan cuanmi unau dihlak nan zapi te cung zongah khan kaa lawm tuk ti kha chim ka duh. I keimah ka min cu Pi Linda Chin ka si i keimah hi Falam ka si, Falam chuak, Falam ṭhang, Falam ka si. I innchungkhar a ka ngei i kan pa a min hi Pu Dawt Hnin Thang Khenglawt ti a si i anih hi Hakha khuathar a si. I kanmah hi Falam le Hakha cawh kan si i atu lio ahcun Falam le Hakha cawh vun ti tikah khan cun pumkhat kha kan si tinak kha si ko i kan nuva in i tuzan ah hika hin zei ruang ah dah rak ṭhut ve hnga tiah hin a ruatmi zong nan um ko lai i ka rak ṭhutnak a ruang hi cu zei ruang ah dah si tiah cun a ruang bik ka chim a si ahcun Kawlram i a chuak Kawlram i a ṭhangmi Chin miphun ka si ve caah hin hika hmun ah vauruang ah ka rak chuah i nan zapi te sinah thazaang thar lak ṭhan dingin le thazaang pek pek ṭhan dingin ka rak chuah ve nak a si. I a tawi fawinak in ka chim a si ahcun ka bia vun domh ka duhnak cu ka vun domhter ka duhnak cu zei si ti ahcun hmasa bik ah keimah hi Hakha sit ka si lo caah ka holh zong hi theih a har deuhnak le biafang ka hmanmi zong hi a tlamtlin lo deuhnak ka nganh deuhnak ka khen lo deuhnak a um sual si zongah a ruah zia tu kha rak ka thiam piak u timi kha vun nawl ka duh. I dothlennak kong he pehtlaih in hin nu pakhat dirhmun in hin dothlennak hi zeitluk in dah ka lungthin chung ah rak um ve ti a si ahcun a hramthawk ah hin Min Aung Hlaing nih ana a ting ti kan vun theih ah hin aho paoh kan ar cio dih kan lau cio dih i keimah hnak in hin dothlennak a thi chung i a lut deuhmi hi chim ko ning law kan ka innchung khar pa Pu Dawt Hnin Thang Khenglawt hi a si. Anih cu dothlennak hi zeitluk in dah a rak duh ti a si ahcun atu Min Aung Hlaing ana ting hlan pi in CNA CNF a rak dir ka te hin rak dir kamhtu le rak cawlcangtu hi rak si. A duh taktak ka ti lai ma, aa pe taktak ka ti lai ma, a hruh in a hruhpi ka ti zongah khin ka palh theng lai ka zum lo i a duh taktak mi hi a si caah nu le va cu pum he kan i cheumi a si caah a duhnak kha a ka hrawmh ve, ka duhnak kha ka hrawmh ve si tikah a taktak te ti cun amah sinin hin tampi zei kan ti ka cawnmi zong a um, ka lung ah hin tampi a lut i atu ah Min Aung Hlaing ana ting hlan in um, Vaurawng siseh CDF ti pawl atu i kan dothlennak phuaisi tete kan i thok hlan pi hin ani hi a lungthin ah a rak um cangmi a si caah CNA CNF caah hin biatak tein a rak i pekmi si. CNA CNF Chin i ralkap kan ngeihmi hi kan ṭhawnter a hau tiin a hmasa bik i zei hmanh kan rak thok hlan tein hin lungthin a rak petu kha a si. I tuzan ah amah cung zongah lawmhnak tampi chim ka duh. Kei cu a nupi ka si caah ka theih ka theih caah hi bantukin miphun a dawtu va a ngeimi nu ka si hi kaa lawm ngai. Pathian zong ka thangṭhat i miphun nupi sinak zong in khan zei kan ti lai ka uang ngai timi te kha hmasa bik ah chim ka duh. I a si ahcun tu dothlennak kong a si caah khan kan bia ah khan kha vial kha cu introduction si sala sau deuh ngai i a rak ka thei rih lomi nan um sual tiah i atu cu dothlennak kong he pehtlai in khan ka vun kal colh ko lai i atu ah hin kan tuah nangmah le keimah nih kan tuah lengmang mi hi zei si ti ahcun atu ah hin raltuk khi kan si. Lai holh kan chim ahcun raltuk ral doh kan ti lai ma dothlennak kan ti lai a zapi tein a huapmi si. I raltuk kan ti tikah hin kan nih Laimi cu za ah 99 Khrihfami kan si caah a cheukhat Khrihfa sinak in raltuk hi a ṭha lo, thah le nawn hi a ṭha lo timi hi a ruatmi zong kan um ko lai tiah ka ruah. I khazawn te ah raltuk kan ti tikah Bible caah kan zoh a si ahcun Israel pawl ral an rak tuknak tampi kan hmuh khawh. I asinain Pathian nih a duhmi raltuknak cu ṭaya sit a hmaanmi raltuknak kha Pathian nih a duhmi si. A hmaan lomi do i a hmaan mi raltuknak ahcun Bawipa nih a umpi i amah kudai nih ral a tukpi hna kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian cu mi cung i dawtnak le a hmaan lomi a si ahcun ramsa cung i duh paoh i tuah hmanh kha a duh lotu kan Pathian a si. I cu ruangah tuni ah nang le kei ral kan tuknak ah hin kan i zoh ṭhan awk i ka duhmi cu kan tukmi ral hi a ṭayami a hmaanmi ral a si ma timi hi i check ṭhan u sih ti kha ka duh. I cu bantuk i ṭayami ral tuknak a si khawhnak ding ah cun tampi a um. Cu chung tein kei nih chim tarlangh ka duh ve mi cu zei si ti cun tayawin a simi power ana a tlaitu a phuai a si tayawin a simi uktu timi kha a um hau. Acun a tayami a ruang a um hau. A cu lengah zei si ti cun a hmaanmi i timhtuahnak tinhmi a hmaanmi kha a um hau. Tuni ah nang le kei ral kan tuknak ah hin pakhat le pakhat i entainak lawng te hin a khat sual maw? Asilole aho sasat nih hin dah a kan hruai, aho sasat hi dah kan tukmi a si timi hi tah kan i fiang cang ma tu ni ah hin timi hi kum hnih leng kan kalnak chungah hin vun kir ṭhan u si law vun cuan ṭhan ta hna u sih timi hi chim ka duh. Zei ruangah ti cun a ruang kha kan khua, kan ram, kan peng, kan tlang dir kamh ding sawsawh men lawng a si ah khan cun kan ral tuknak hi thisen luangnak vialte hi a hmaan dih kho lai lo. I cun a hmaanmi i tinhnak ka tinak zawn te ah khan nang le kei ral kan tuknak ah hin atu ah hin bawmhnak ruah men hoi hna a si sual maw, asilole nangmah le keimah mi hmai min hmai kan hmuh duhnak a si sual maw, ṭhutdan kan tinnak ruang hoi hna hin a si sual maw, zei setsat hi dah a ruang a si timi hi a thar in vun zoh ṭhan u sih timi hi sawm kan vun duh hna. I a si kun kha ral kan tuk tikah cun aho paoh nih cun i piainak a um cang a si ah khan cun teitu si cu kan duh cio. A si ka a si kun hi ral tuknak ah hin zeidah ral tei timi cu zeidah si kun, what is winning a war, victory, teinak ral tei timi hi zeidah si kun ti si ahcun ral tei timi i a sullam cu zeitin dah si a tawinak i kan chim a si ah khan cun ral tei timi cu kanmah a si lomi kan tukmi hna kan ral hna i an politic system pi a si ma maka ka hrawh dih i an kalpi mi nai ngan i hrawh dih i kanmah i kan zumhmi kan duhmi a hmaanmi system derh kha maka kha ral tei cu a si. I cu ruangah tu ni ah nang le kai nih ral kan tei tikah atu i kan ral a simi a zapi te a hram i kan bongh hna i kan thlen khawh lo a si ah khan cun khakha ral tei a si rih lo timi kha hmasa bik ah chim ka duh. A si kun ral tei timi hi zei nih dah a sungphiat a pe kun kan ti si cun minung nih kan hmuh khawhnak ah kan chim ahcun a bianabia ah kan ralkap ral kan tukmi ralkap pawl an sungh hna, kan tlaih hna, an bawi pawl kan thah hna, asilo cun kan tlaih khawh hna, asilo cun khua khua khat khi kan lak khawh hna, sakhan pakhat khi kan lak khawh hna ti bantuk khi ral tei i kan hmuh khawhmi phun khat cu si ve, mit i kan hmuh khawhmi phun khat a si. I khalawng in khan a rak dih lo ral tuk timi cu taksa i kan tukmi ral a um i thluak in kan tukmi ral zong kha um ve. Cu tikah ralkap nih cun kan taksa in kan tuk i kan mifim le kan ra kan bochanmi pawl strategist pawl ruahnak ṭhaṭha a ngeimi nih khan an thluak in he tiah cabuai cungah ca he zei he khan an rak tuk ve mak kha anmah tel loin ralkap a dir kho lo bantukin ralkap loin ruahnak a ngeimi pawl kha dir khawh a si ve lo. Cu bantukin khakha a dir khawhnak ding a pahnih i a herhmi cu zei si cu a hnu i a tam cem a dirmi mipi nih kan i pekchanh kha a hau ve timi kha thazaang pek ka duh. I a si kun kan vun chim a si ah khan cun zei dah si tiah cun ral tei timi i a dik ve taktak a sullam taktak kha cu zei dah si tiah cun rampi pakhat kan tukmi anashin a si lo cun a ram pakhat kha a dir khawh ti lo cikcek tu let ṭhan khawhnak dirhmun a ngei ti lo tiang in khan kan va tuah khawh lawng ah khan kha kha a sung an pek bak an cawl kho lo tiang i kan tuah khawh lawng khan kha ral tei a si. Sakhan pakhat kan laknak lawng nih khan ral tei a si rih lo. Cu ruangah tu ni ah nang le kei khi khoika hmun ah dah kan phan i khoika zawn ral kan tei timi kan phan khawhnak ding khoika dah kan tei? Tungpung ṭapung tal kan kal cang ma, hnapung tal kan kal cang ma, kan ba tuk cang ma, kan thazaang a der tuk cang ma i a naisai rih lo timi te kha thatchiatnak in si loin kan dirhmun a hmaanmi ka hmuh ve ning kha ka chim duhmi si. Si ahcun ral tuk kan ti tikah uh, Lai holh in cun chim awk khi a va tlawm ngai ti. Ral i tuk, ral timi barrel timi ral a fami a um i ral tuk a fa deuhmi ral a um i ti ko si. A ngan deuhmi war timi ral a ngan deuhmi khi a um. Cucu a fa deuhmi barrel kan timi cu zei si ti ahcun group pakhat le pakhat, hriamtlai pakhat le pakhat i kaa khat khat i i i ti i i doh i khakha tei le tei lo kha a fa deuhmi si. A ngan deuhmi a si ah khan cun banabia atu ah Ukraine khi Germany Russia nih a tuk kha bantuk ram le ram ti bantuk a ngan le a nganmi i ti khi war tiah Mirang nih cun an auh deuhmi a si. I cu tikah atu ah hin kan nih hi ral a fate ah ma kan um ma a ngan bik ah dah kan um kan ti si cun vawlei cung hmuhnak ah cun civil war anmah ram chung ral pei si ko cu an kan ti meng a si nemmam lo. Kan ram chung ral lawng hi a si lo. Kan ram cia cia, kan Chinpi ne cia cia, kanmah kan Kawlram cia cia hin kan kanmah a kan khengkhamtu ding ralkap lila nih hin kan uknak hi a kan tukmi a si. I atu i Russia i Ukraine a tuk bantuk bak hi kan si tiah kei nih cun ka ruahmi si. I cu ruangah tutan i kan tukmi ral hi a hme te ah kan ruah sual ahcun kan i palh cikcek lai. Kum 50 leng lo a um ciami, a dir ciami, a ṭhawng ciami cozah pakhat kha a tukmi kan si tikah nizan ah, nizan te ah nang le kei Laitlang in a chuaknak kum 10 kum 20 hmanh a tling rih lomi minung i kan ruahnak, kan lungthin, kan thazaang in kan tuk dingmi ral hi a fate ko rua tiah kan ruah sawhsawh men ah khan cun kan nganhnak hrampi a si lai caah kan tuk dingmi kan ral hi Goliath bantukin zoh usih, Goliath bantukin zoh usih, a nganmi si, a ṭhawngmi si, asinatein kan zoh sawhsawh lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bochannak lungthin te he hin kan nih nih cun ral kan tuk lai. Bawipa ti ko lo nih hin cun a ngan tuk kan caah hin a sawsawh men a si lo. Thim zong nih hin a zawh lo. Imar kan thisen zong nih hin a zawh lai lo. Kan zeihmanh nih hin a zawh lai lo. Bawipa thawng lawng lawng hin kan tei khawh ding kan ral si. I mah ruang ka chim duhmi cu kan ral hi nehsawh men hlah usih. Don't underestimate. Khi zeng a thim a te mi lai si chim bu kan thin te sual lai maw, a khan te hna cu kan ti sual lo ding kha a biapi taktak mi si. I mah ruang mipi nang le kai a tam cem a simi kan thazaang a ṭhawn lo i kan kan ṭi lo a si ahcun hi ral kan teinak ding hi a um lo tiah ka hmuh. I a donghnak i vun chim ka duhmi cu phat hnih in ka chim lai caah a sau tuk sual lai i a si kun ral tei timi ah hin zei dah si ti cun a fate mi ral cu kan tei khawh ko na tein a nganmi cu sung khawh a si. Cu ve bantukin a fate mi cu kan sungh men lai na tein a nganmi kha tei khawh a si. Cu zawn te i chim ka duhmi cu zei dah si ti ahcun ralhrang sakhan kan lak khawh men asinatein nang kanmah le kanmah peng khat le tlang khat karlak i dawtnak a um khawh lo kan sungh a si ahcun kha Min Aung Hlaing sakhan pakhat kan lakmi kha ralfa cu kan tei ko natein a ngan deuhmi tu kha kan sungh tinak si. I tu ni ah nang le kei nih dawtnak hi ma kan i thim lai, rualremnak hi ma kan i thim lai i asilole ralfa deuh a simi hi tah kan i thim lai. Atu ah nang le kei i kan ral a ngan bikmi hi Min Aung Hlaing tiah kan ruah sual men lai. A si a hmaan hmuh khawh ral cu amah a si. Asinatein kan lungthin ahhin dawtnak rawlremnak a um lo sual a si cun cu ral kan sungh sual a si ahcun a ngan deuhmi ral hi dakaw kan sungh lai timi te kha thazaang pek ka vun duhmi si. I cuti a si ah khan cun zeitindah si te lai, kan ral kan tuk khawhnak ding le kan tuah khawhnak ding ah hin zei pawl dah a herh te lai timi kha phat hnihnak ah vun chim kaa tim lai i mah vial cu si rih selaw ral kan tukmi hi a fa te lo, a nganpi a si. kan ral hi a fa deuhmi tei khawh kan si, a ngan deuhmi nganh khawh kan si. I mah ruangah zei khi dah kan ral a fa deuh a si i zei khi dah a ngan deuh a si timi tu hi kan lungthin lei ah ka ti bia hmuh khawh si lo. Kan lungthin ah hin kan i fiang hlan lo paoh Laimi nih kan i fian khawh cikcek hlan le kan zapi te nih kan hmuh khawh hlan lo paoh hi cu vaurawng zong hi a dir peng lai i CNA CNF CDF zong hi a dir peng lai i nang le kei zong hi kan huam zong ah huam lo zong ah thawh a si lai i ngaih a si peng lai i cu ruangah tuzan a rak kan zohmi vialte lungfian khawh hi i zuam hna usih. I funtom lawng hi kan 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 tei khawhnak ding a si lai timi kha a hmasa pat ani in ka chim duhmi si selaw caan a vun um ṭhan tikah a hnulei kha ka vun chim lai. A ngaitu nan dihlak a ṭhami um a si ahcun Bawipa nih ka hmurka thluachuah in pe selaw nan lungthin ah rianṭuan in thluachuah hmuhnak si hram ko seh. Ka lawm. Kan kut beng hna seh. Tha tuk ai. Kan i lawm. Part 2 ah khan tha deuh chinchin la kai ngeih tuk cang part 2 kha. Ne ne ngeih ve bak la ti ruahnak ka nei. Ah siseh ah kan i lawm tuk le ah caan tampi kan hmang hna lai. Cun a bik in ka kan pa ah Reverend Dr. Sidu Kam zong a kan telpi caah ah caan ka van pek colh lai i amah sinin bia kan van ngai ve lai i cu khawh cun update kan van tuah lai i second part ah kan kal te hna la. Le ah tuzan ah hi zinghmuh operation caah kan au lengmang mi kha chim hau lo kan theih ko. Bia ṭha ṭha kan ngeih tikah hin Dr. Bawi nih cun ti tawn bia ṭha ṭha hi biachim thiam mi kan sawm hna lo ah ṭha la a ti tawn le capo in mu zei ruangah kan ti le bia ṭha ṭha an ngeih ahcun tangka thawh an thei ti lo le kan nih le kan target le tangka thawh si fawn. Cucaah cun biachim thiam tukmi kan sawm hna ahcun tangka thawh an thei lo an ngang le a ti tawn le zeimaw caan cun a lo a lawh caan zong tampi um ve. Cucaah cun sihmanhsehlaw bia ṭha ṭha ngeih fawn i tangka zong thawh fawn kha kan nih nih cun kan duh deuhmi si caah tuzan zong kha bia ṭha ṭha kan ngai lai i tangka zong kha tho ṭhiamṭhiam hna usih. Update ding kan neih lo ahcun kan tha chia sual lai van kan kua cuahmah ko ti kha hika kan pa biachim ning ka van sawm hlan tiah remind ka van in tuah ta hna. Siacun hika kan pa sinin bia kan van ngai ṭhan hna lai i cu khawh cun update tuahnak ah khan kan van pe te hna la toidornak he ka van in sawm. Si tuzan ah tu bantukin Vaurawng Zunthil nih rak kan leng ve law nan ti caah khan kai lawm taktak timi kha van chim ka duh. Nan program hi kan rak ngai lengmang i kan tha nuam. I atu bantuk dirhmun kan phanh tik zongah si ai hmu bal lo zong kha na van kan hmuhter kan ti lai. Tuzan zongah Pi Linda he zong hmunkhat ah hitihin si biachim ṭinak zong kan nei kho kai lawm i cucun atu lio ah lungfak tuk i kan ruahmi khuafo khuami hna nih an tonmi hna zong hi anmah lawng ton a si lo i kan Chin miphun dihlak nih kan tonmi si. Cucaah zeitluk in thla kan lung a rak fah cio i zeitluk in thla kan tuar cio timi zong kha si van langhter ta ka duh i kan lung fah ning le kan celh lo ning cu khi kan thinlung ah hin a ummi si caah kan miphun ngaih zong a chia i pumpak cio kan ngaih zong a chia timi kha van langhter ka duh i hika hin khuafo khuami bak a simi Reverend Aaron Tawk Al zong mui ka van hmu i si kai lawm tuk timi zong kha van chim ka duh. Le khuafo khuami vialte hna Pathian nih in hnem ko hna selaw Pathian Bawipa nih tu bantuk nan tonmi nan ngaihchiatnak mitthli he kan miphun teinak kan hmuhnak kan lawmhnak mitthli tu ah thleng te ko seh ti kha chim ka duh le cucu nanmah lawng in thil nan ruah ahcun nan tuar kho lai lo. Sinatuin kan miphun dirhmun in nan tonmi thil hi nan i bunh a si ahcun nan phurh a zaang deuh hrimhrim la timi kha ka zumh ko. Pathian a um, Pathian nih in hnem ko hna seh ti kha van chim ka duh. Hi tuzaan ah hin a hmasa chim ka duhmi cu atu lio ral doh ning kong hi a si. Caan tampi cu kan ral doh ning kong zongah khi doh ning phun tampi a um i dohnak zongah thazaang a pemi Pathian rianṭuantu hna tiang zong i tel in khatikhan si khawh chungin kan ram kan miphun caah kanmah le kan zawn cio in tei kan rak mai thazaang kan rak chuah cio i a lam kan rak hawl cio. Le bantukin a phunphun in kan ram zalonnak, dinnak, ṭhatnak, felnak a tlun i mikip nih thanuam tein kan chuah kan semnak ram hna zong kan hngah khawh ve ding le kan ṭhut dir khawh ve ding tiang saduhthahnak hmailei thil tampi ruat buin atu lio ah lam tampi zoh in ral kan doh cu si. Hi lio caan ah ruahning cu ai khat lo leng luang ko la ai khat bikmi cu ral kan do ti hi si ko. I vai ah ral do hi nan duh maw duh hlah tiah cun ral do cu hohmanh nih kan duh lo. Khi le sihmanhsehlaw duh le duh lo awk um ti lo duh thimmi kan neih ti lo ruangah atu hi ral kan do ti khin kei nih cun ka ruah. Le cucaah cun khatlei ah ral doh a ṭha lo timi nan um zongah khatu kha cu kan dirhmun kha zohchih in a ṭha lo ti thlu awk a ṭha ve lo. Kan tei tiang kan doh a hau timi tu kha cu kei nih khan ka dirhmun ka ruahmi cu si peng. Le tu lio kan ram dirhmun kan Chinram dirhmun le Kawlram dirhmun kan zoh a bik in Chinram sining hi van zoh ṭi su ti ka duh. Atu lio i ral kan doh ning hi hi mah miphun hei ti ko sala Kawlram chung ah a khuasa ṭhu dir ve mi hna ral dohnak ca dingah hi bantuk meithal ṭha bik cucun vanlawng ṭha bik tiang hmang in ral a kan doh i minung sualnak a ngei lomi ngakchia hna nu hna nunnak ruah lo pipi in an lakmi te hna le a sining zoh tikah hin hi ral dohnak hi vai ah khi a hlan te i an rak i tim zungzalmi Chin miphun hi lo tlau hna seh, an holh tlau seh, an nunphung tlau seh, cucun an biaknak tlau seh ti i an rak kalpimi kum 60 renglo an kalpimi kha atu cu vanlawng taktak le hiti hriamnam an neihmi dihlak he a rak kan fuh i kannih ve zong kha Kawlram chungah kanmah Chinram lawng hi Khrihfa ram kan si kan ti ko lai mu. Le zeicahtiah cu kan population in Khrihfa kan sinak kha kannih cu 90 lengpi si a sang tuk i kan Lairam hna cu kan Chinram hna cu khi Khrihfa ram bak a si. Khrihfa mi nih nunnak kan pek ve mi ram a si. CCOC rianṭuannak in mitthli zeizat dah tlak, si cangvat se in zeitluk in dah kan thisen a luan ve. Cuti bantuk ram a van ser ve i kan Lairam fing le tlang vialte hna hi Pathian biakinn si hna selaw tiah mikip nih kan au i cuticun Lairam ah thawngṭha kan rak chimnak hmun a si. Pathian nih thluachuah kan pek. Kawlram cozah nih a kan hrem i zalong lo tuk in a kan chiah ko zongah khatlei ah Pathian nih lam a van kan serpiak ṭhan i vawleicung ramdang ah hin khi tam tuk kan um cang. Tam tuk kan um i cucun biaknak Khrihfabu hrimhrim hi kan tam taktak. Le cucaah cun hi bantuk dirhmun in Pathian nih a caan le a kal ning le a kan timhlamh ning hi khi van ruah awk ngai cu si tiah ka ruah. Le a hmasa ah kha bantukin kan van kal deuh hlan ah Chinram kan ton ning le kan sining hi vai atu i Pi Linda zong nih a van chimmi bantuk kha Russia le Ukraine si tahchunh awk ṭha ngai tiah ka ruah. Zeicahtiah Russia cu vawleicung ram ngan bik ṭheihṭan nai ngai timi selate Kawl holh in van chim ko sala khakha US changtu a si ti tluk in ruahmi si i cu tluk ram nganmi nih Ukraine ram fate kan ti ko lai mu kha bantuk in a tuk a doh tikah Putin nih ai ruah ning bantukin thil a si lo zia cu a hong lang ngai i atu le bang ahcun Belarus Belarus hna ahcun khi vai ah nuclear hriamnam a nai deuhmi a kap khomi kha vai ah se news kan van ngaih lengmang tik zong ahcun chiah ding ai timhlamhnak kong zong chim pengmi cu si. Cucun Belarus mi pawl zong cu kha bantuk zong kha vai ah Russia an cawnter hna ti kha si le an siangpahrang kap hnih he cun Putin cai daw ngaimi an si caah khan ai neihniam tukmi Russia sin ah ṭang pengmi Putin a ṭanh pengmi an si caah khan zei a lawh lai ti kha hngalh khawh lo tiangin kan vulei hi zeidah a lawh lai timi hi khi chim khawh lomi dirhmun a um tiin kan ti ko lai. Le cu bantukin ram fate pakhat ral an do i hi ti an tuah to tikah hin khi ralkap cu kap hna selaw cu aw ral an do ti awk si hnga. Atu cu sualnak ngei lomi minung inn vialte an hrawh dih i cucun nu le ngakchia zong kha thah nawn i takhan ti le rawl zong ngei lo ding in le mei zong ngei lo ding in minung hmanmi thil paoh rawk piak viar i hi bantuk Russia nih ral a doh tikah khi vai ah khatlei kam ah NATO ram pawl nih American USA te hna tel in an van chanchuah an bawmh caah khan nihin tiang ral an do peng ko i hmailei zeidah a lawh lai timi tu cu chim khawh lomi theih khawh lomi dirhmun a um. Kannih zong hi atu dirhmun ko ko in kan zoh a si cun Chinram Min Aung Hlaing le ralkap hna nih a kan fuh i a kan kah ning hi nan fiang ko lai. Zeicahtiah hlo dih ding hi a kan timh hrimhrim. Si Kawfo khua te hna zongah khi zeihmanh a sual lomi khiti ahohmanh zong ralkap zong umnak zong si lomi hmun ah civil rammi sawhsawh te umnak hmun ah khati banin bom an thlak men hi pin le zeitindah cawlcangh la timi kha hngalh a si lo. Le cucaah cun kan hmailei kong hi hngalhfian kan Chin ram kong ah a si lo caah hin a ngaingai lo ahcun khi vai ah kan Chin ram hi hiti hin va dih ko seh. Min Aung Hlaing nih a duh ning paoh va tuah ko seh, ralkap nih an duh ning paoh in van kan tuah ko hna seh ti khi kan duh hnga maw? Asiloah hi kan chuah sem venak ram cucun kan biaknak he fekfuan tein kan umnak le ramdang ah kan phanh tikah thluachuah vanluhnak kan hmuh mi vialte kan bunhnak le inntung kan bunhnak le cucun fanau le vialte nih nu le pa caah hi vai atu le bang ahcun hi a hlan tein maw vai ah lungthu tappi kan hrawmnak ramdang kan um nain kan lungthu tappi kan ruahmi cu Lai Chinram a si. Le cu bantuk tiangin thil kan kalpi cuahmah lio ah hi bantukin ralhrang hna nih a kan doh tikah hin hi ralhrang hna hi kan doh dingah rian a si maw si lo ti cu vai ah ruah ahcun kan fiang ko lai dah ka ti. Khi kan doh awk hna si lo ti chim hi a chimtu ca zongah hin ruah awk ngai ummi cu asiloah do lo in hei um ko hna selaw nang zong kha na umnak hmun ah zeitin na him maw ti khi hei ruat hal chin hna selaw ka him an ti ahcun ah na him ti ti khi biahalnak tuah lila hau ding si. Aho hmanh kan him lo. Cucaah cun atu dirhmun in cun hriam le nam ti in cun kannih cu bawmtu kan nei lo. Bawmtu kan nei lo caah hi ral lian hi kan tei la maw tei lo ti biahalnak ka tuah selaw khi kannih cu kan tei lai ti kha kei cu ka ti. Zeicahtiah Pathian zumtu kan si, Pathian a ṭanhmi miphun kan si. Si cu ruangah cun Pathian nih kan sining vialte hngalh caah nihin ni ah vulei cung ramdang kip ah a kan phanhter i chungkhar tampi kan phanhter i atu le bang ahcun thluachuah tampi kan pek i dollar in millionaire a simi kum caan tawite chungah kanmah Chinmi lakah an um tikah hin zeitluk in dah Pathian thluachuah kan ton timi cu a fiang. Ram chungah cu ṭhiamṭhiam. Le cucaah cu hi bantuk harnak kan ton lio ah hin kan dirhmun hi biatak tein van ruat u selaw hiti hin ṭang loin kan um awk kha si hnga maw? Kan Lairam hi va rawk ko selaw kan kan zeitluk in kan tuar la asiloah zei poisa lo in kan um hnga ti zong khi van ruah awk um le atu kan dirhmun in cun ramdang zong in zoh tikah mino deuhmi nih hin lungfah awk an thei nan thei lo. Upa nih kan theih. Upa nih cun kan si khawh chungin khi vei ah Pathian rianṭuantu nih Pathian sin thlacamnak lawng si loin chawva zong kan pek ve ko, kan si khawh zong kan zuam ve ko, cucun kan forh ve ko hna. Lekha caah khan hi dirhmun kan um ko caah hin kan Lairam rawk ko seh ti kha ahohmanh nih kan duh lo caah kan biakinn cu khang viar ko hna selaw cucu kan vailamtah tung vialte cu phur dih ko hna selaw ti cu kan celh ding si lo caah kan nunnak nih a celh lo dingmi atu zong ah kan celh lomi si caah khan kan si khawh tawk cu kan ṭang i kan ṭan i kan cawl a hau timi kha si kan ṭuanṭi hau timi kha chim ka duh. Le hi zong ah hin tuzan ah vai ah ka van lawmh ngaimi cu Linda hna zong ka van hmuh le kai lawm ngai. Hakha le Falam cawh ka si van ti le ṭha ngai te. Khakha kei zong Falam peng ah cawngsa ṭuanmi ka si le te vai ah khi zei kan ti lai khi vai ah keimah zong nih hin Chinmi miphun khat kan sinak he khi thleidannak ka nei lo. ZBC ti rak um lio zong khan EC member ah kum hnih US ka phanh hlan ah ka rak um ve ko. Le kei cu ka ti biaknak Khrihfa kan si ahcun i ai daw ding kan si le vai ah khi a biaknak ah a ZBC te hna zong ah khi ani peng e kha peng e ti kha holh le vei ti kha a tam awk si lo a za mi nih hong kan hruai hna selaw kan miphun ṭhanchonak sa dingah Pathian ram a kauh khawhnak dingah ṭuan hna seh ti a duhmi khi kan si. Le kha bantukin Pathian rian ṭuantu taktak kan van si cio i rian kan ṭuan tik tu ah ka chim ṭheumi cu kan rian ṭuannak hmun pakhat thil kan ṭan ngai i si khawh chung kan i zuam lio ah a dang khi kan rak doh zong a si hlei lo. Ṭang viar sala, ṭang ṭi sala, ṭhangcho dih sala, se hawi nawl kha cawng sala, rian ṭuan khawh i zuam sala ti kei cu ka duh zungzal mi si. Khakha vai ah khi ka biaknak thlarau thinlung zong si, ka political philosophy zong si, cucun khi social philosophy zong si ko. Mikip kan a dawt i mikip kan ṭanṭi ahcun khi kan ram te he kan miphun te he a fat ko zongah thazaang kan nei ko la. Pathian nih pei thluachuah a kan pekmi zong hmunkhat ah hmanṭi a herh caan si hi ti kha kei ka ruat le cucaah cun caan tampi cu kan fanau le deuh hna zong nih nan ruah deuh awk ah a ṭha ngai tiah ka ruahmi cu Laimi nih Chinmi nih khi kan umnak hmun va ṭanh i kan pengtlang va ṭanh i khati bantuk i cu hlan i kan cawlcangh mi thinlung kha vai ah atu bantukin meithal tlai i kan um tikah khin kan diremhnak ah atu bantuk hi kanmah diremhnak sawh hmang hlah sih hmang sual hlah sih. Zeicahtiah cun kan ṭanṭi lawngah hi ral ṭihnung tuk hi kan tei lai. Atu zongah Hakha le Falam kar ah an i kap cuahmah ko. Le khakha vai ah hi dirhmun a si komi kan ṭanṭi lo i ral kan dohṭi lo i vai ah kan khua kan ram hna hi ti a rawk la lo ti awk zong ṭha hlei lo le kan khua kan ram a dihlak i a him khawhnak hnga dingah kan dihlak kan ṭanṭi rian kan ṭuan a hau i kaa khat hmun khat kan duhmi di remh ruangah ral kan tei lai lo, kan a lawmhnak a tling lai lo. Cucaah cun kan miphun di remh lawngah hin kan dihlak he kan him lai, kan nuam lai. Cucaah cun ka duh bikmi cu rianṭuantu paoh nih, cucun hruaitu paoh zong nih khi voi ah si ṭanṭi duhnak ngei selaw khi mi ṭhenrawinak kha kan ram um hlah seh. Lungrualnak te he ral kan doh ahcun kan tei hrimhrim ko la timi kha chim ka duh le cucu sau ngai zong ka van chim i kai lawm cu vial siseh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kan kut beng hna seh. Tuzan cu sunglawi taktak ka hin kan pa bik simi le ka hin Linda ka ka ruah cia te si. Biaphuan cu ka hmang lo natein zingka te khan bia ka rak phuan cang. Tuzan cu nuam tuk la keimah hrim hi ka hlawp tlo tuk te la ti kha kai ruah cia cang mi si le ka ti ka ruah ning tein si. Pu Thawng ka van sawm ta la, update na nei maw? Cucun na si herhmi hna um maw? Ah, si kaya zan Lin Linda siseh ah kan pa Dr. Sidukom Reverend Dr. Sidukom siseh bia ṭha ṭha nan bang kan ruah kan lawm tuk. A zohtu a ngaitu zong an rak na lawm cio. An rak na lawm ngai cio. Kan na lawm tuk ti kha nan pahnih cungah tawite van langhter ta kan duh ve le. Si tuzan hi bia ngeihnak an tlol rua tu hi update tuah ding neih tuk dawh kan si lo. A van thomi hei hi ka han pakhat van thomi ummi Van Thawng Lian 50 Zinghmuh operation ca tiah ti i pakhat 50 kha keimah sinah hong lut mi si. Mah kha vial kha si ko. Walek keimah sinah lut mi um lo. Siherh bia van chim ning ka nei lem lo dawh. Ai lawm. Hello, hello, ka lawm. Pu Van, eh Pu Van hi van lang lo te. Si chun keimah nih ka van then la o. Ah nai hrawng hrang hi ah khi thazaang kan van lak lio si. Kan hnulei ah hika hin jinghu operation hi kan van caan kan van pek i tampi nih nan thawh ko. Atu hi jinghu operation ah hin Keimah nih cazin ka tu tiang ka van zoh ning ahcun thong 40 tluk cu a chuak cang ko. Mu khakha thachiat ding si lai lo. Zing operation ah hin thong 40 hrawnghrang a chuak cang mi si. A karlak ah atu bantuk zatlak puicimh kan ton caah khan khuafo kan unau hna tuarpinak ah khan a karlak kha kan van thlen i cu zong ah cun tampi nan kut nan van samh i kha chawng te hong si tikah atu hrawnghrang te hi thazaang kan van thar kan van lak lio si caah khan atu hrawnghrang te i tampi a hong chuah lomi kha kan ruah thiam tuk a si awk zong a si ti kha pakhatnak ah van in thanh ta hna ka duh. Cu bu ah cun a van in hnemi tete le cucun tho rih lomi tete nih duhsah tete in nan van thawh cia mah mi hi tha a tho tuk ko. Kan i lawm tuk, kan der nai sai lo, kan kut tawi hrimhrim hlah seh ti kha kan duhmi kha si. Ka hin keimah sinah tuzan i a hung chuakmi ah dar lian si dollar 100 si hihi kanmah khua ummi si sia dar si. Lawmhnak tampi kan nei. Cucun Cungcem dollar 100 si, Cungcem family Belhar khua an si. Dollar 100 kan i lawm tuk. Cucun special in van thanh ka duhmi cu Dawt Thang a si. Dawt Thang cu tu hika i Linda atu i a kan ṭhutpi mi a pasal a si. Zing operation caah dollar 1000 an van thawh an nupa in kan kut kan bengh piak hna la kut beng kho ko i sunglawi taktak ruahnak ṭha ṭha bia dawh dawh ngaih nuam a kan ruah lawng si loin dollar in 1000 kan tlang au mi ah an van i tel i an hmurka lawng si lo ti kha a fiang ko. An thawngpang kan theih lengmang mi kha si. Tuzan ah second part van sawm ka duh i ka van sawm lio ka van sawm lai te ah tuzan ah biachimmi chungah kan theih tharmi, keimah zong nih ka theih tharmi, kai lunghmuih taktakmi, tuten i kan ral dohmi hi ral kan i dohnak hi a fami te ah ruat sual hlah usih. Russia nih Ukraine a tuk bantukin Chin ram doho Chin ram doho Kawl ralhrang nih a tuk cu timi kha kai kai lunghmuih taktak. Ram khat le ram khat i tuk si zei ruangah ti cun Chin ram cu a dik tuk mi cu tiu ka ka van sermon ahcun amah caan um ti sual la lo ko seh a um ti lo tikah ka nolh te la. Kai lawm taktak mu. Cun a ral a hmemi le ral a nganmi a timi zong kha ngaih ngai kai ngaih taktak si. Tuzan biathar kan thei la ka ti kha kan thei taktak. Kai lawm tuk. Siseh, second part kan kal la bia kha usa kan van pek lai i Linda ka van in sawm than lai. Nangmah nih bia van kan ruah than law cu khawh cun update tuahnak le hlasaknak zong kha tlai deuh kan van tuah than lai i ti kha sawm ka van in duh hna. Hello, ka vun peh colh ko lai i bia rak kan ngaitu nan zapi te cungah khan lawmhnak vun chim ka duh. I ka bia a ton deuh i a vun ka vun donghternak khan vun kir ṭhan ko ning law raltuk timi kha si ko i kan chimmi kha a si kun raltuk timi i zei kan ti lai aa tinhmi cu ral nih hin zeidah aa tinhmi ti ahcun tei kha si ko. I tei kan ti tikah khan zeidah si ti si cun kan ral a simi kha an kan tuk khawh ti lo nak ding cikcek tiang an thawh khawh lo tiang an taksa lawng si lo an lungthin tiang i an suk an thawh khawh ti lo tiang i kan tuah dingmi kha ka ral tuk i kan i tinhmi cu si ko. Ral tuk ka thawh ti ṭung i tei i tim lo kha cu a ngah lo i mah ruangah kan i thawh le cangka in khan tei ding i hmaithlak in aa thawhmi kha nang le kei kha kan si. I a si ahcun ral tuk tikah ral a um tikah hin ral nih hin kan cungah hin zei bantuk dah rian a ṭuan i ṭhatnak a kan peknak a um i a kan hrawhmi thil a um i a hrawhmi thil hi vun chim hmasa ko ning law ral nih cun zeidah a chuahpi ti si cun ral a thawh tikah zeidah a chuahpi? Inn le lo vialte a rawk dih, family innchungkhar khar kan rawk dih, sipuai a rawk dih, luhmui a rawk dih, bata i a rawk dih, tai na i a rawk dih, a rampi in a rawk dih, kan taksa a rawk, kan taksa lawng si loin kan lungthin kan ruahnak kha a rawk. I tuchun ni ah upa pawl nih tuni ah nang le kei nih hi ral ruangah hin zeitluk in hin dah kan lungthin hi a bat i kan thluak hi a bat i zeitluk in dah kan tem in nangmah keimah upa hmanh nih mah tluk i kan tem in ahcun ngakchia pawl khi vun zoh ṭhan hna usih. Kan fale khi vun zoh ṭhan hna usih. A hi ralram ah a ummi kan fale khi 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 thluak in khi khi ruahnak khi khi zawtnak phunkhat nih khin a tlunh cang hna i khi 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 a dam ṭhannak ding ah khin an thih hlan lo a dam ti lai ma? Mah khakha lungthin zawtnak, ruahnak zawtnak in khan a ṭhang te dingmi kan fale an si. Mah khakha lawnglawng hmanh kha zan khat chim phu te si. Zan khat ṭhut ṭhan phu, phu a si kan fale kong chim ah in. I mah ruangah tampi cu kha zawn kha ka vun kal ti lai lo i cu vialte cu ral nih a kan hrawh. Ral nih chuah a chuahpimi thil ah hin a ṭhami a um lo ti awk cu si. I asinatein khattalei ah a ṭhatnak tein kan vun zoh ve a si ahcun khakha ral i a ṭhat lonak a si. Asinatein tayato sit timi a hmaanmi a dikmi ral nih cun ṭhatnak a chuahpi te mi cu a um ve i cucu zeidah si ti si ahcun a herh huaha lo i hriam a rak tlaimi a herh huaha lo i a au khuangmi pawl ṭhawng ṭung lo i mah hnak i a ṭhawng lo deuhmi teinak i a hmangtu a ṭukṭak pawl kha a daihter dih ve te lai atu kan ral tuknak nih hin. Cu lawng si loin law zong kha i uknak law upare zong kha ṭha deuh te khin a vun ser te lai i zalonnak zong hi kan hmuh ve te lai i cu zalonnak nih cun zeidah a chuahpi te lai ti si cun pinya yi chiama yi luhmu yi bata yi nu le pa i khat deuh te i umnak ti pawl zong kha a chuahpi dih te lai. Lai nu nang le kei darkhuang sumsel bantuk men i cumh ti an rak kan timi kha atu kan dothlennak nih hin khakha mindset vialte kha thleng dih te lai. Bia kan i ruah tikah innchungkhar kha bia kan i ruah tikah ngakchia pawl va kal u kan ti i ngakchia pawl kha zei kan rak rel lomi kha ngakchia zong hi upa bantuk tein biaruah ding a si timi ruahnak kha a kan pek dih te lai. Nang le kei kan thih deng lawngah sizung a phanmi kha thih deng lawngah a si loin check up te zong kha kan i tuah kho lai i tuan deuh ah kan zawtnak kan hmuh ahcun tuan deuh ah khan kan i thlopbul kho te lai. Nang le kei Christmas kum thar lawng i thil ṭha angki bawngbi aa cawk khawhmi kha Christmas lawng zong si loin Valentine Day te zong ah ma kum thar zong ah ma thil cawk khawhnak kha a kan chuahpi dih te lai. I mah ruangah ral nih ngaihchiatnak, thisen luannak, lungthin kakuainak, lungthin zawtnak vialte a chuahpi ve bantukin kha khat dirhmun a har cem kan lonh khawh tikah cun nuamhnak timi kan i tinhmi kha kan phan ve te ko lai. I cu ruangah cun kan fale an thi dih, an tlau dih, an tlawt dih, siang zong an kai kho lo. A negative lawngte le ral nih a chuahpimi a ṭhat lonak lawngte kan hmuh si ahcun nang le kei kan lung dong lai, kan ngal lai. Nangmah le keimah mipi kan lung a dongh cang ahcun ralkap pawl zeitindah an um lai, hruaitu pawl zeitindah an um lai, a ngah lo. Cu ruangah tu i hika hmun i a dirmi a ngaimi nangmah le keimah kha kan ṭhawng bik cem a hau. Ralkap a ṭhawng bik ah zeitik hmanh ah teinak a um lo. Sinain mipi kan ṭhawn bik cem lawng ah hin teinak timi hi khakha mipi chung lila in khan a chuahpi te ding kha a si. I cu ruangah ral i a chiatnak lawng hi zoh zoh hlah usih law ral i a chiatnak kha lungfahnak ah hmang usih law hi hi zeitindah ka thlen khawh lai timi thazaang cahnak tu ah khan vun hmang ṭhan hna usih timi te kha chim ka duh. I ral kan tuk tikah a tuar kan timi ah khan nu le ngakchia nih a hlei in an tuar dih. Khoika ram ram ral hi zoh usih law ngakchia nih an tuar tu ah khin ngakchia na fale ṭhi ṭhi te tuan deuh ah khuafo bom an thlak tikah unau hnih te a u nih a puak mi te ka vun hmuh tikah hin cun ka lungthin hi kei cu a kekkuai dih. A unu lung a mit te khi ka zoh tikah khin a ka chawn rua ti awk ding ka ruah. Zei ruangah tiah cun a niang te nih kan zeihmanh a theih lai lo. A cin zong a cinken te lai lo ngakchia tuk. Sihmanhsehlaw a u te a nau a um khomi dirhmun te nih khan a nu le pa an um ti lo a theih. A nau te a zoh ahhin ka nau hi zeitindah kan um lai timi mithmai te ka zoh ahhin ka celh lo. Na fa sisehlaw nang na celh lai ma? Na tu sisehlaw na celh lai ma? Kan celh cio lai lo. I mah ruangah nu le ngakchia nih hin an tuar cem. Ral a thawh tikah nu hi hrem khun kan si. Nu hi thlanglamh khun kan si. Nu hi ral tuknak ah hman kan si. Tu ah nu a si ko bu in ralram ah an kal. Pa hnakin harnak a phunphun a hlei in kan tong dih. I cutikah nu le a simi hringtu nu a simi siseh nu a simi paohpaoh tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Nangmah bantuk minung kha tampi khika khin a tuarmi an um. Innchungkhar khar ah nu bik na si ṭung. Zei ruangah dah nu le pawl hi kan lungfim kho lo. Nu le pawl tho hna usih, ṭhawng hna usih. Pa le an ṭhawng kan timi khi a hnu lei ah khin nu a um lo ahcun pa ṭhawng timi a chuak kho a chuak kho lo. I mah ruangah khan na zoh hna ah khin na tu le na fate na fale na vun hmu hna ma zoh hna usih. Ho nih dah a tuar in cem? Nu le ngakchia nih hin an tuar in cem. I cu ruangah hi ral hi a dih zokzok lo a si ahcun kan karh chin thluahmah kan karh chin thluahmah lai. Nu le pa lo in a ṭhang dingmi fale pa zeizat ko khi dah an um. Nang na fale an duhmi paoh na pe hna. iPad, iPhone, TV voikhat zoh ah pathum pali an zoh lio cuahmah ah khin ramtang te ah nu le pa ngei ti lo in khoi tin dah kan um lai timi a mit a au van a zo i a sang i vawlei a zo i a pitmi fale tete zawn khi na vun ruat kho ve lo ma na ba ma ka ba tuk kei zong ka ba tuk ka bat ning khuaruahhar si atu han kan lungthin hi a kekkuai dih ka ba dih personally in ka ba zei ti ka bat hi ka chim kho lo sihmanhsehlaw thazaang hi vun lak tual mal ko usih kan dir kho lo si le ṭhiang ṭhun te hi i la ko usih law dir ko ṭhan hna usih timi kha a hlei in vun sawm ṭhan ka duh i atu ah zumhnak ruangah siseh kanmah pumpak kan pom ning ruangah siseh kei cu ral tuk hi ka duh bak lo mi thahnak a si ka duh bak lo kai zumh ning he ai khat lo ka pom ning a si lo ti a timi zong kan um kho men kha bantuk i a pommi kan um a si ahcun tuzan in a thar in sawm kan duhmi kha cu sawm kan duhmi cu raltuknak i kuan le meithal caah na sia a rem lo a si zongah sualnak pakhat hmanh a ngei lomi misual ruangah a tuarmi ngakchia nu te khi na bawm khawh dakaw ngakchia pa te khi na bawm khawh dakaw tarkun kan pi le kan pu sa le ral lakah ramtang ah um lengmang mi pawl khi na, na bawm khawh hna dakaw ti na pek khawh hna rawl na pek khawh hna si na pek khawh hna puan na pek khawh hna na hruk na aihmi angki nang hruk cawk lo na ngaihmi kha angki zun khat te khi na pek khawh hna tuzan caan ah hin kei he aa saing lo timi lungthin hi hlonh dih cang usih kan i saing viar kan i saing dih kan saing aw ṭhe a kong lo ne saing le I mah ruangah ka chim duh ngai mi cu zei si ti ahcun tuzan a thar te hin thazaang hi vun lak ṭhan hna usih law ti kha thazaang pek ka duhmi si. Bible ca chung kan zoh a si zongah kan hmuhmi cu zei dah si ti cun kannih Khrihfa mi kan si tikah na pawngkam minung kha i daw na na innpa daw ti khi si. Bawipa nih a kan fialmi a harmi bawmh hi a kan fialmi si. Raltuknak in na siaram lo a si zongah a harmi bawmh awk tampi an um liangluang. Khakha vialte kha na mitthlam ah khin vun cuanter law ram ṭha na um ca na um cang ruang na hna hi ngam sual hlah. Kan lai lei ah hin atu hin rak um me vi rak um ve rih mi dirhmun te hi si usalaw a tli a le mi a zam mi dirhmun te ah khin dakaw kan um ve lai. Nangmah le nangmah khi naa hmu lo ma na zoh hna khin vun i hmu hmanh an mui thlam ah khin na mui thlam khi vun cuang law na pawṭam ding khi na sia a rem lai lo, na khuasik ding khi a sia a rem lai lo, cheu bo lo hin na um na um siang lai lo. I mah te cu thazaang pek ka duhmi si. I atu ah zalennak zalonnak kan ti cuahmah lio ah hin kan i ralrin ding thil zong hi tampi a um. Cucu zeidah si a ti ahcun hi zalonnak kan tuah lio dothlennak kan tuahmi Chin miphun aa timi kan zapi te ta a si. Keimah Falam ca a si lo, Hakha ta lawng a si lo, Thantlang ta lawng a si lo, Zophei ta lawng a si lo, Mindat ta lawng a si lo, Chin aa timi zapi te i kan ta a si. Nangmah pengtlang pakhat te lawng nih na derh a si cun hi ral hi na, na tei le lo. Zeiti hmanh in na tei le lo ma cu ka chim ngam. Sihmanhsehlaw a kha a ṭeng tampi kha kan i funtom a si ahcun tuni ah kan ṭhawng. Kan lung hi i fiang dih usal thaizing ah hin kan ṭhawng chinchin lai timi kha chim ka duh. Kanmah lawng nih keimah khua le ram le peng le tlang lawng nih tei khawhmi a si lo ti hi a khoika pengtlang i ummi kan si zong a zei holh a hmangmi kan si zong ah Laitlang i a chuak a ṭhang Chin miphun ni si ah khan cun rak ruat nang ma lawng na tei kho lo. Na ka sawm hau, kan sawm hau, kan i tlaih a hau, mah lawng ah kan tei lai. I kan i tinhmi hi zei set dah a si? Hakha peng dirh hi ma kan i tinhmi a si, Falam peng dirh ma hi kan i tinhmi a si maw? Chin pi ne hi dah dirh kan i tinhmi a si. I kan i timhmi hi kan fiang huaha lo a si ahcun kan nganh te lai. Mah ruang hin i fiang hna usih kan ral kan tukmi hi. I Min Aung Hlaing kan phiuh hnikmi hi amah lawng a si lo, a system vialte kha kalning vialte a si caah ka bia thoknak hi ka chim bantukin a nganmi a si. Nang le kei nganpi hin tuak u sih, kan lungthin hi kau deuhter u sih, kan khua i kan rak um bantuk khan um ti hna hlah u sih. America ram ṭha a kal a um cangmi dirhmun hin um u sih. Kawlram i ummi nan si zongah hlan lio kanmah pawl kan rak um lio bantuk cell phone um lo lo lio chan a si ti lo. Internet in zei paoh te nan zoh khawh dih, fim cawn khawh dih a si cang. Zoh cio hna usih, kan lungthin innka hi hiti hin ti loin hiti deuh tal hin vun on hi tim hna usih. Pakhat le pakhat, peng khat le peng khat, tlang khat le tlang khat upatnak lungthin hi ngei hna usih. Mi innchung kan luh tikah kan duh paoh in mi innchung ah kan lut lo kha, innka te ma kan kingh hmasa hna kha, pakhat le pakhat i dawtnak le zawnruahnak le i upatnak te hi ngaithiam hna usih, ṭangṭi hna usih. An chim lengmang mi nai ngai nai ngai ngai timi hi zeidah si? Kan theih lo si cun theih pah zong hi i tim usih. Nai ngai ngai timi cu a shin tuk mi si ko. Zeidah si? Nai ngai ngai kan timi ah aa tel mi cu a suya phuai sipung aa tel. Nai ngai ngai timi ah cun mipi zawnruahnak, mipi duhnak aa tel. Naingan yi kan timi ahcun aa rem lomi zeitindah kan i rem kho lai timi phisinnak aa tel. Naingan yi timi ahcun power ana timi hi zei ta setset dah a si, meithal i tlaih hi maw ana a si maw, hruaitu si hi dah ana a si, zei setset dah a si timi hi naingan yi ah aa tel. Cu vialte cu nang le kei nih tu ni ah hin mit i chinh men loin theih pah zong hi i zuam u si. Kan theih lo si cun a theimi nih an kan chim zong ah ngai hna u sih. A donghnak i biatlang kom ka duhmi cu tuanbia pakhat tein biatlang ka kom lai i ka hawipa nih a rak ka share mi te si. Amah khunpiu chat in biatlang kom ka duh ngaingai mi cu zei si ti ahcun hlan lio ah tuanbia a rak ṭialtu nih sakuh kan timi khi mu sakuh hniar a hniar a ngeimi sakuh khi an rak um i khua a sik tuknak hmun horha a tlaknak hmun ah khan an rak um i thi ding khan si cang. Khua kha a sik tuk, anmah te cio in an um ah an khua sik tuk a i naih hna usih kan lum deuh lai. An i naih tikah an hniar ngeimi lawng te an si tik, an hniar in khan an i chunh cio, an thi a chuak, a fak cu tikah khan a fak tuk cu ta an ti, an i ṭhial ṭhan. A kan um ṭi ahcun a si kho lo, kan i su deng dih, kan i sawh dih an ti. An kam ṭhan, an kam ṭhan tikah khuasik tu nih kha kha an i sawhnak hma hna khi a fakmi khuasik tu nih a tlaih, thih ding kha an si tikah a donghnak bik an timi cu kan um ṭi hna lai, kan i sawh pah ko, kan fak pah ko a si zongah hi kan fahmi hna kan a fak deuh dingmi cu khuasik tu a si. Mah ruangah kik tu hi a si ruangah kik tu hi kan thihnak hna hnga lo um ko si an ti i khati khan an um ṭi ṭhan e ti. Cu tuanbia te hi tuni Laimi ah hin kan herh cemmi tuanbia a si. Tuni ah hin nang le kei nih hin zei bantuk setset hi dah kan i tim, kan i timhmi a si? Kan tinhmi hi ta ṭha te hin kan fiang ma? Zei ko khi dah kan lo tu, tu lio Laimi kan phuai si le kan um dan ti cun keimah nih ka hmuh na dan ah cun ka hawipa nih a ka ti bantukin bia kan i ruah hin a ka ti tawn i cucu zei dah si ti ahcun nu khat pa khat i hrinmi fa a si ko mi nih khin zei bantukin dah kan um atu ah khin Lai hri khat tanmi Chinmi a si ko mi nih khin nu khat pa khat hrinmi fa bantukin kan i daw kho lo i kan kalṭi kho lo i nupi lei i a ratpimi fale le va lei i a ratpimi fale zeihmanh aa saing lo, a nu le a pa lawng kha an i um. Mei a pa ta le mei a pa tami bantuk dirhmun in khin kan um. A nu nih ka fale ti zeitluk in a zoh zong ah a fale dirhmun ah hi cu a kan hringtu kan nu si lo te ti hmat an piuh duh lo. Cu ve bantukin a fale nih zeitluk in dah ka nu an ti si zong ah eh hi cu keimah ka fale an si ṭung lo, ka vai fale si, hi vialte ka zoh ah hin cun a za ko timi lungthin atu lio ah hin Laimi hi kan um. Hi tining kan si ah hin cun kan tei dingmi kan ral hi kan tei kho la lo. I mah ruangah tuzan ah nang le kei lungfim caan a cu cang lo maw? Zawnruah caan hi a cu cang lo ma? Atu ah zinghu operation kan ti kan au. Falam peng chung i ummi tiah kan nih kan rak theihmi zinghu tlang cu Saya Tuan Zakip Thawng nih kan ngakchiat lio a hla a rak phuah i fingtlang sannak hmun tin khi vun cuan rih lang fiang rih riah te khin a lang tlang sang kip ah ram a dawhtertu thinglam tah rang te cu atu ah khoika dah um te. Kan tlang sang tlung i cung i thinglam tah nang le kei Khrihfa kan timi hi venhimnak ding hi ta kan tuah kun lai lo ma? Kan minung kan kan nau le a simi, kan fa le a simi thisen he he tiah an nunnak pek in ral an tuk cuahmah lio ah hin nang le kei hi peng le tlang ahcun ma kan buai rih ko lai. Online sawsawh hin ma kan au lai i a ṭha lo e, cu e, kha e ti hin dah kan zai rih lai. Online i ral tuk hoi hna hi ngol cang u seh. Dollar hi kan thawhmi fang khat fang hnih te hi zumhnak tein thawh ko u seh. Rian ngeitu nih hin an hman ko lai timi zumhnak tu hin thawh ko hna u seh. A kalnak tiang khi va dawi len khi tim hna hlah u seh. Tangka ah hin power a um. Cu ve bantukin hi kan chuahmi power hi a hman zia thiam usih. Mah ruangah naingan yi timi ah power timi aa tel timi kan chimh cang kha. I mah ruangah tuzan ah i sikcak a lo sual a si cun rak ka ngaithiam u. Duhfahnak lungthin in a si i lungthin a kekkuaimi lungthin in a rami a si caah tuni i kan dothlennak hi kanmah le kanmah kan i sawh, kan i hniar peng i mei a pa ta le a phe a phe pa ta bantuk chungchuak fakhat bantuk i kan um khawh lo i hiti kan um chung paoh hi cu kan dothlennak hi a rau rih lai i kan au lengmang rih lai i na tangka te kha dothlennak khan a kal lengmang rih a hau te lai i nuam tein khua kan sa kho lai lo i kan fale atu ah siang kum hnih, kum thum, kum li a kai ti lomi pawl khi zeitik ah dah siang khi an kai te lai? Kan generation, next generation khi dakaw a kan chah piak cu atu ah hin Min Aung Hlaing nih a tinhmi cu mah khi khi si cu. Khi vialte khi ta nang le kei nih tuak awk kan thei, kan thei ma? I kan ba ma ba tuk, kan lungthin a ba, kan taksa a ba si ko hmanh selaw kanmah kan personal feeling vialte kha philh rih in a ngan deuhmi hmanthlak tu khi vun cuan khawh khi i zuam mu si law a kan doktu le a kan thlaktu si loin thachiatnak a kan petu si loin hi dothlennak hi ka tuah a hau cu ta, ni thaizing ka thawh huam lo zong ka thawh a hau cu ta zei ah ticun rian ngan pei ka ngei rih cu timi thazaang a kan petu ah hin thlen khawh i zuam u selaw kan ngaihchiatnak tu hi ṭhawnnak tu ah hman khawh i zuam u selaw cuticun kan ṭangṭi a si ahcun kan tei lonak ding a um lo. Zei ruangah Bawipa kan lei ah a ṭang sihmanhsehlaw Bawipa nih cun ra in amah pumpak ra in a kan ti lai lo. Ruah khawhnak, sungphiat khawhnak, thim khawhnak a chia ṭha thleidan khawhnak a kan pekmi hi Bawipa bochan bu tein a ṭha lei tu ah nang le kei ṭangṭi ko rih hna u si timi hi tuzan ah chim ka duhmi si. Ka lawm tuk nan zapi te cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Ah, kan chim deuh lo van ti ahcun chim nemmam hlah nan ti cio men la ti ka ruah ko eh. Siselaw kan i lawm taktak. Ah, yang yang nih hla kan sak piak kho hnga maw? A kan sak piak cun hla fung ka ti van ngai ta usila cu cun hika hin kan pa ah kan van sawm than la voi hnihnak. Ah, Pu Van kha na langh khawh i ah update tuah ding na neih si ahcun yang yang hlasak khawh an rak i tim te law. Yang yang nangmah caan. Siseh o Alex kai lawm. Atu zing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek. Pathian min ka thangṭhat. Atu ka van sak dingmi hi Harmon Dapti timi hla si lai i minung pahnih kan umnak hmanh ah kan lung ai rual lo cun a si kho lo i miphun pi rian kan ṭuannak ah siseh Khrihfabu ma dangdang rian kan ṭuannak hrimhrim ah hin i lungrual lo cu a si khawh lo zia kha hi hla hmang hin thazaang van la ṭi hna usih law lung ai rual lomi hna kan um sual a si ahcun mah hla nan thei khan Pathian nih nan thinlung ah rian ṭuan ko seh timi kha van chim chih ka duhmi si. Bawipa nih a ṭhawnnak a langhternak hmun cu lungrualnak hi a si. Cu hmun ah cun nunnak ngei lomi caah Aaron luthlung in a luangmi chiti thlarau tinung a luang e. Harmon dapti donghngal lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung in a luangmi kha damnak petu Jordan ti hna a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭinak hmun lawngah luanter a duh. Bawipa nih lungrualnak a langhternak hmun cu Khrihfabu hi a si. Cu hmun ah cun vancung pennak ṭhawnnak a mi thiang hna nih an langhtermi kha vawlei zohter a duh e. Harmon dapti donghal lo Pathian dawtnak Zion tlang i Khrih chung in a luangmi kha damnak petu Jordan ti hna a si. Cu tinung cu Bawipa nih u le nau lungkhat tein khuasak ṭinak hmun lawngah luanter a duh. Kan ram nih Khrih ṭhawnnak a langhter kho hrim lo. Zei. khuasak ṭihnak hmun lawngah luanter a duh. Harmon tlang dap bangin luang ṭi usih. Pathian nih thlawh kan chuah piak seh kai law. Ka thin hung. Hla nan sak nan thiam tuk ah kei ka thin a rak hung cu. Se Pu Van nai manh maw? Pu Van he a kan zawt tak than rua e tu he a chuak chuak ti lo. Ah siseh a van i manh tikah kan van pek than te la si cun ah a nuam taktak tuzan cu kan i lawm taktak i ka hin kan pa bik zong nih ah lungsau tein a kan ṭhutpi rih ah tuzan ah amah nih voihnihnak ah lungum bia van chim ning in ka van sawm ṭhan lai i ah pa nangmah caan si ṭan si law. Siatu bantukin caanṭha kan neih khawhmi hi Pathian khaan piakmi lawngte an si dih. A taktak ahcun tuzaan bantuk hna hi cu kan Bawipa Jesuh Khrih Gethsemane dum i thla cam i thisen chuak in a ṭah hram, a ngaihlah tuk buin vailam a panh ding kong a ruah ah a Pa Pathian kha ka pa hi hrai in ka lakpiak ko tiah a rak ti zan kha a si. Kannih lei in cun atu hi suimilam 11 dengmang si i kan Bawipa Jesuh Khrih zan suimilam 11 deng hi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca i thla a cam i cuticun vawleicung mi vialte kan khamhnak le cucun Pathian nih a kan serchan ning tein kan nun khawh ve nak hnga dingah khan vulei ah kan caah a nunnak a pek zan kan ti ko lai. Thaizing hi cu kan Bawipa vailam ah thlai in a thih cam tuak si ding si. Cu kong cu vawleipi theih in thawngṭha chim ding khi kan si ko nain kan ram cu Pathian a hngal ve lomi Buddhist ralhrang hna nih atu bantukin a kan fuh i kan vailamtah zong rawk dih an timi kan biakinn zong kan khanghpiak i a rawk zong tampi an rawk cang hna i minung khuasak ṭhutdirnak vialte inn lo ṭhaṭha kan neihmi zong an rawk dih i hi bantuk dirhmun kan phanh ruang tu ah tuzan bantuk hna hi vawleicung mi dihlak tu i vaurawng i vaurawng zun thil i a umṭimi vialte hna Bawipa biathiang hmanh i hrawmṭi kho lo kan um. Cucu um rih seh, Christmas a chuak kan hngahhlang tukmi cucu Christmas lai te zong ah khan December thla ah khan kei zong ka va tlawng ve i zeitluk in dah Christmas te hna i ngaih awk um lo ning, ramtang in cun Christmas tuah khawh si lo ning, atu thawh ṭhan kan van phan ṭhan i thawh ṭhan caan zong ah sunglawi tuk i hmun kip ka kip i Khrihfabu biakinn ṭha ṭha kan rak chuah i Pathian thangṭhat kho kan si tawn hna kha a um ti lo i atu cu ralhrang hna nih anmah ukpennak cu anmah duhning in an van siam chin lengmang tikah ral i dohnak a um rua lo timi hmun zongah Khrihfami kan dirhmun cu biakinn zongah ṭha tein Pathian biak khawh zong sa hlei ti lo le zalong hlei ti lo le hi ti bantukin kan ram a kal ahcun zeihme zumtu Khrihfami kan caah kan chuahchan si ne ti lo awk kha ṭha bak lomi si. Le cucaah tuzaan ah hin zeidah Pathian nih vulei cung mi a kan duhpiak timi cu kan theih dihmi si ko. Amah nih hi vulei hi si uk le duhning tein sersiam ding hi a kan fialmi kan si. Atu kan dirhmun in cun kha bantuk Pathian bia hna thei ve ti lo i khati ralhrang hna anmah biakmi Buddha cawnpiak lila mi hmanh khi a zul ve ti lomi ralhrang meithal in mi nunnak a la pengmi vialte hna nih a kan uk pen tikah hin kannih cu Pathian nih a kan timhmi sining khi cu a zul kho lomi cu va si rih usalaw te vei ah Buddha lila Buddhist pawl lila hmanh kha hi tluk in harnak an van tuar i atu cu kan Kawlram pumpi nih Burma ram pumpi nih hin biatak tuk in harnak he an ton lio kan ton lio si. A hmunhma taktak phanh ahcun zeitluk in thla ngaihchia si. Kan fale hna sianginn an kai lo ruang an lung hei rawk khawh ning, Kan fale hna hi bantukin zei kan ti lai hi bantuk ruahchannak kong chim kan i tim lio ah kan harnak zong cu chim lawk ṭha lo i kum zeizat thla tu zawtnak COVID hnu ah atu ralhrang kum hnih reng lo kan van kal i kum thum kum li sianginn hna kai kho ti lo i kan van um ah te kan fale nih an um ah hin te mahi kum thum kum li hi pin le sau deuh kan pe ahcun makha generation i a chuakmi minung vialte kan miphun kha dawh Kawlram mi dihlak dawh ca hna thiam ti lo i khi zei kan ti lai fak deuh kan chim ahcun khi mihrut minga bantukin a um khomi dirhmun ah khin kan miphun hmanh khi hi ral nih a ṭhumh khawh. Le cucaah cun hi ral dohnak hi vai ah khi zeitindah kan tei zokzok la ti zong ruah ṭhiamṭhiam a hau i sinain hi bantuk kan ruah lio ah kanmah te lawng cun kan tei lai lo. Kanmah te lawng in kan tei khawh lai lo caah kan dihlak i kanmah Chin miphun lak zongah kan ṭanṭi a hau ti zong cu kan chimmi si. Kanmah Chinmi zong kha atu Sagaing Tain le Magway Tain le Tain ne dangdang vialte he state dangdang vialte he zong hin ṭanṭi i zeitindah ral kan dohṭi khawh la ti zong cu biatak deuh in khan lungrualnak he kan ram ah hi ralhrang kan tei khawh lai timi kha van ruah a hau cu si. Le thil pakhat kan hmunhma te ah thil har tuk kan ton i ral kan doh cuahmah lio ah kan ram ningpi level zong in khuaruah chih peng khi a hau i cucaah tuzan zong ah hin tuzan i kan bia ngaitu vialte zong nih biatak tein ruat u law ti ka duhmi cu ral kan teinak hnga dingah federal democracy kan ngah khawhnak dingah hin a lam tampi in rak cawl cio kha van hau. Le kei zong nih hiti rian kan ṭuannak kong he pehtlai in chim hi ka duh tuk tawn lo zeicahtiah cun thil kan tuahmi thil kha khi vai ah rianrang tein thil a cang khomi si tawn lo caah khan khi minung pumpak cio kha ruahchannak hmaan lo kan in pek sual hna la ti hi kai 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 ralring zungzal. Le sihmanhsehlaw a lam cu kan hawl cio i zeitindah kan ram ah lungrualnak um lai timi ruah ah NUG i president le a cabinet pawl an si ah NUG i president spokesperson a si ah kha bantukin CBC USA nih Peace and Justice Committee a kan ser i cu nih cun kan ton bia kan ruah ve ko hna. Zeicahdah kan ruah hna? Lungrualnak kan duh, kan ram ah federal democracy a can khawh nakhnga ding kan duh caah kha vialte ral kan do lio i kan dihlak i he thazaang kan chuah i kan cawl lio ah kan saduhthah kan phanh khawh dingmi kan kawl kha mikip nih kan fian hi a hau ti kha kan ruah caah khan si ko. Zeitindah lungrualnak kan neih lai, zeitindah rian kan ṭuanṭi lai, kan miphun kip Kawlram ah ethnic group vialte zeitindah kan ṭanṭi khawh la timi khi kan ruah ciomi si le sihmanhsehlaw kha bantuk khi kan ram dirhmun cun a har tuk tikah khi miphun pakhat hnih lawng hna nih raldo phun in kan um lengmang mi zong hi a poi tukmi si. Kan ram dihlak hi hriamnam tlaimi dihlak hna i hawikom kho sila cu kan ram hi tuan ah kan tei kho ding kha si. Thla kan cam a hau, mikip nih thla kan cam a hau. Hi lio ah kanmah kan Chin ram te zong kha zeitindah zalonnak kan pek khawh la timi cu zeitindah kan runven khawh la kan kham khawh lai timi cu ruah hrimhrim a hau. Le kha kha vai ah fiangte ti ko lo cu kan nih kan fing kan tlang hi a chia kan ti le fingtlang chiat zong hi khi kan himnak zong si ve ko. Le cucaah cun kan Chin ram taktak ah hin vanlawng cu a hman len ko zong hmanh ah hin khi kan ralkap hna cu an sung hlei la lo. Mipi tu cu harnak kan tuar deuh la. Le sihmanhsehlaw kan ralkap hna sunglo tein an um paoh ahcun ral kan tei la tinak si. Harnak kan tuar ko zongah kan miphun nih harnak kan tuar kan ti ko zongah kan ralkap hna kan ṭhawnter hna i kan ralkap hna meithal ṭha kan pek hna i kan ralkap nunnak kha herhmi vialte kanmah nih kan ruahpiak hna ahcun kan bawmh cia hna hmun khat kan bawmh lulh hna ahcun an him lai kan ram kha ni nikhat ah an chanhchuah khawh ko lai. Uh, atu Ukraine kong zong kan chim ko le hriamnam vanlawng in cun zeitluk i uh, vai ah Ukraine ram Russia nih Putin a kah hmanh ah inn cu tam tuk a rawk zongah uh, Ukraine ralkap cu tampi in thi ti kha si hlei lo. Mipi tu cu harnak an tuar deuh. Kha bantuk ṭhiamṭhiam sila kan ram zong hi te khi ralkap himnak ca ding ah hin khi vai ah vanlawng hna hi tuknak hi khi kan ralkap an him la lo le zeidah kan lawh la ti tuk zong in lungre tuk ding zong ka si lo. Sinain kan him cio ding tu ah rammi vialte nih ralring deuh tu in timi paoh kha upa nih chimmi paoh kha tuah cio i ven cio tu kha va hau ko le a ngaingai lo ahcun khi hi ral hi kan tei ko lai. Cucun kan Chin ram zong hi liberated state a si ding bak a luatmi si ding khan ven khawh dawh si ko lai cu. Zeicahtiah kan fing kan tlang le dawh a pek tuk cu. Khi vai ah si Chinrun va ri hna cun Laitlang kan ram ṭhik ning tein khati khan ven khawh ding dirhmun ah kan ralkap hna hi a kenkip ah Mindat thlanglei tlanglei in si zongah cucun hika chaklei Laitlang ummi vialte hna zong kan dihlak kan ralkap vialte he lungruannak ngei ve hna selaw i daw ve hna selaw pakhat le pakhat kha thazaang la ṭi hna selaw cuticun an kalṭi khawh ahcun kan Chinram cu an ven khawh bak lai. Le kha lio caan ah cu vialte cu kanmah kha thinlung kanmah lei kha kan thinlung in ṭuanvo ngeitu ka si ti hi kan ruah hrimhrim khi a haumi si. Tam ngai bia ka chim cang i atu bantuk ral kan do lio hin te pakhat le pakhat i sawmnak ca ding le thazaang lak ṭinak cun emotion hi kan herh ngai. Kan ram ca kan mitthli tlak he kan thazaang si. Kan ram ca kan ngaihchiat he kan thazaang si. Kan ram ca kan ngaknu tlangval nih mitthli he hla an sak hi kan thazaang bak a si. Hi bantuk lio caan ah ram le miphun ca i lungfahnak zong a nei lomi fanau le hna tampi nan um ahcun cucu nan a palh ko lai cu. Zeicahtiah khi vision a nei lomi cu a rawkmi minung an si ti kha si le khi vai ah Bible chung i fiang tein kan hmuh ko mi hi vision hna nan ngeih lo vision hna kan neih lo i khati i vai ah hmailei kong thil hna kan ruah lo ahcun kan ram zong a rawk lai kan miphun zong a rawk ko lai. Cucaah cun tuzan ah hin kei cu vai ah thachiatnak in thil he ka ruat hrimhrim lo. Hi bantuk ral kan doh lio ah vuleipi le val hrim hin khua ka chawnh i zeitindah ram a kal lai vulei hi kan vulei a kal lai ti ka ruah tikah kan vulei hrimhrim Pathian sermi si caah sualnak nih vulei a uk peng ding cu Pathian nih a duh ti lai lo tiah ka ruat. Zeicahtiah kum thong hnih kan lonh cang i atu cu khi kum thong bu pathumnak kan van um i Pathian nih a duhnak he a kan chimh ve cang lai ti hi ka zumh cang. Zeicahtiah Russia zong hi a ṭhawng tuk tiah kan ṭih tukmi zong hi a santlaih lonak a mualpho ve ko. Le zeitiang a lonh la kan thei lo. Nuclear weapon hna ca hmang in bom hna puah la maw kan thei lo. Kan hngalh lomi kong cu kan chim lai lo. Sihmanhsehlaw kan vulei cu ṭha deuh hrimhrim lai ti kei cu ka zumh. Zeicahtiah cun vei dictatorship pawl hi an mualpho ko lai. Cucun atu bantukin khi hriamnam ṭihnung a hman lo zong hmanh ah anih cu Russia ram cu khi vawleicung nih ṭih awkmi ram si ti lai lo i cucaah cun hi bantuk dirhmun a phanh komi cu Pathian nih vuleipi caah khua ruahmi um lai ti kha a fiang ko. Cuti ṭhiamṭhiam in Min Aung Hlaing zong hi a mualpho cang. Cucaah cun kan ram ai thlennak dingah federal democracy kan ngahnak ca dingah hin khi Pathian khanmi hi a um ko, a lang ko ti hin kei cu ka hmu i thachia tuk in ruat hlah usih. Ral kan doh lio ah thanuamnak tu ruat sih, ruahchannak a ngeimi tu si usih. Paul nih fiang tein Thessalon khuami hna sin i ngaihchiatnak kong i a chimmi kha ruahchannak a ngei lomi hna bantuk nan ngaihchia hlah seh timi kha atu lio ngaihchiatnak kan tonmi tete hna zong nih ahhin khi ruahchannak ngei lo lakin kan ngaih cu chia hlah seh. Zeicahtiah a van pehmi cu Jesuh Khrih a tho ṭhan a ti le cu Jesuh Khrih a tho ṭhanmi Jesuh Khrih a zumtu le a ngeitu kan si caah dawh nihin ni ah hin vai ah zei paoh hi kan tei ve ko lai. Kannih zong hi teitu kan si ve lai. Miphun fa kan si hmanh ah Pathian dirkamhmi miphun kan si ti kha zumhnak kan neihmi cu a si. Le cucaah cun kei zong nih ka van chim duhmi cu kan dihlak te dih hin khi hmunkhat te ah Bawipa sin ah thlacam peng ko sih. Cucun kan fanau le vialte zong nih hin vau rawng ah hin thazaang biatak te nan chuah lo ahcun te kan miphun hi khi ai hnin lai. Thinphang an um lai. Cu hlan thazaang nan chuah ke len cho i din hlah u. I dinh caan si lo. Ṭih a nung deuh lengmi mi si dirhmun kan phan. Ralhrang an hong chin lengmang lai. Ralhrang nih tam deuh bom zong an kan puar hnawh rih ko lai. Kan ham lo sihmanhsehlaw thil a cang cuahmah mi si ko. Le cucaah cun ralhrang vialte he kan Chinram in kan dawi dih khawh nakhnga ding te ṭuanvo nangmah le keimah kan nei. Le cucaah cun phaisa tam deuhdeuh tho u, fial hau tuk hlah u. Zeicahtiah biatak tein nan ṭan kan ṭan pe hauh cang cu. Culo cun kan ram a rawk ding cu hohmanh nih kan sian ṭung lai lo. Kan vailamtah tung vialte kan biakinn le fing le tlang vialte biakinn si hna selaw ti kan timi vialte kan Lairam kan Chinram hna khati i khi ralkap nih an duh tawk an uk i ni nikhat ah Lairam fingtlang vialte hna khi Buddhist pakuda rumro hna tampi ai sak ding khi cu ho nih dah kan celh lai. Tu kan domi ral hi aw Satan ral dawh si cu. Hi kan domi ral hi kan tei ding kha Khrihfa mi zumtu hna cun ṭuanvo kan nei i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a dongh tiang a hmunmi nih khamhnak an hmu lai tiah a rak chimmi bia kha atu bantuk ral kan doh lio zongah ruahchannak ngei tein a dongh tiang in kan hmun lai i a dongh tiang bakin khamhnak hmu dingin ral kan do lai ti hi ruat ko hna selaw ti kha chim ka duh i cucu saupi zong ka chim i ka ruat thiam ko law ka duh cu fak ve ka duh cu fak ve tampi chim zong he ka duh chin lengmang sihmanhselaw vai ah caan kan timi cu si kanmah nih kan penmi si lo kan ukmi si lo i atu saupi ka chimmi hmanh ka ruat thiam ko law ṭang ko sih ṭang ko sih ti tu kha chim ka duh si kai lawm. Hmm. Kan i lawm tuk. Tuzan cu a vuai kan vuai lo te. Na nuam tuk. Siselaw, Pu Van kha kan van sawm ta lai i update hna nei sual maw, a neih si le update zong van tuah pah seh. Cucun kan dihlak aiawh in Vaurawng aiawh in tuzan cu kan i nuam tuk le ka Linda zong siseh, ka kan pa zong siseh, nangmah nih an cungah lawmhnak zong kha van kan chimpiak ve hna law ti zong ka van in fial chih. Lo siseh Pu Alex kai lawm e. Update ka nei lo hi. Sorry si. Siseh tuzan cu kei cu ka upa duh ka hi ti le ka u duh si zongah Linda tuzan i nan biaruah hi kan miphun a tuarmi le a tonmi nih maw an tun tuk hna hnga ti awk tlak si. A mak taktak si. Siapa duh zong cu hlan ah bia na kan ruah tawn. Tuzan tluk in uh, nai biatak a um lo hlah maw ti tluk in ka ruah. Uh, a mak taktak khi si. Linda hrimhrim, na thinlung ah hin na tuar ning le na chim na tuar ning rup tein na chim khawh. Chim awk zong Pathian nih an pek. A mak tuk, kan i lawm taktak khi si. Vaurawng aiawh in nan cungah kan i lawm tuk timi kha uh, ka van langhter. Siselaw, Pu Alex mah vial cu si ko seh aw, kan caan hi a kal ziahmah i kha. Eh. Si ko, kan i lawm tuk. Kei zong caan kha ka van i hnawh ngai ve ko i biakku kha hlan van request le van tenh lawk ṭha lo. I ka hin dollar 100 in hlan van request hoi le an uar tuk le biakku hi uar um tuk. An ti lengmang a leng zong ah an chim lengmang le kan Zei si cun van request mi cu kan kir ṭhan lai ti sim cu mah khan van request le kha van sa ta selaw cu khawh cun biakku nih hla van sak khawh in update tangmi um sual si le kan van tuah lai cucun kan u Linda nih khan donghnak caan tawite hmannak ka van in pek ṭhan te la kan caan donghnak ah mu ha biakku nangmah caan caan. Hello, Pu Alex kai lawm. Hla van ka request tu nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi zong ka van chim ka duh. Kan kir ṭhan lai timi sa phuahtu ka Job Lian Cin Thawng si. Chuahsemnak kan runin daw le zalam phei hrawn kha tu ahcun sahrang ral ruang aa chuahtak in kan vak kan vak. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat ṭhu vanva bang khi nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik chun le kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah. Ho maw kan rin kan ram caah kan bochanmi nusal pasal hna a rawk cangmi kan ram caah nan thlan ti le nan temtuarnak thil awk ṭhalo techin fapar chan tiang a hmun lai chungzing nu aw kan hruai ṭhan kan ram ah kan kir ṭhan lai kan run inn chung tual ah chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat ṭhu vanva bang khi nuam thlai mai kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik chun le kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah. Kan in bochan maw kan Pathian kan zaangfah law kan dirpi ko kan ram ca le miphun caah kan temtuarnak kan aunak aw kan let cang ko sal can kan zuam hrim ti lo e cang rual si teinak kan hmu hlan tiang kan kir ṭhan lai kan dun inn chung tual ah chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat ṭhu vanva bang khi nuam thlai mai kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik chun le kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah kan kir ṭhan lai kan run inn chung tual ah chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat ṭhu vanva bang khi nuam thlai mai kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik chun le kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah. Ka lawm. Si. Request lo ok te zong hin rak ṭha ve lo eh. Ah, kan i lawm tuk. Siseh, update kan van tuah hlan deuh ah ka hin kan Linda kha a donghnak tawi te van kan chim than ta law cu khawh cun update kan tuah lai. Arfi rel awk a um si cun arfi in kan rel piak la le khan kan caan donghnak le kan kal hna la ti kha kan van thanh ding si law Linda nangmah caan. He vawlei kil li in vaurawng a rak zohtu na mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nunnak a pemi kan ralkap pawl upatnak kan in upatnak sang bik kan i pek kan in pek hna. Chawva a thawhmi nan zapi te zong in Bawipa nih nan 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 pekchanhnak ah a let in thluachuah in pe selaw ruahnak lungthin in siseh kan ti khawh cio in hi dothlennak ah kan ṭan cio mi hi Bawipa nih a kan hmuhpiak i a lak si hrimhrim lai lo. Nehnak teinak thantar he nikhat ni ah lunglawm tein in kan ṭin caan a um ve te lai ti kha vun chim ka duh. I tuzan hi kan nih lei US thaizan ding a si i Good Friday le Easter Sunday a si lai bantukin Jesuh Khrih nih Gethsemane dum cungah khan lung cungah khukbil in thla a cam i a thlan hriti in a thlan hri a thlan hri cu thi in a luang i thiluang tiangin thla a cammi a donghnak i bia a komhmi te cu ka pa keimah duhnak si hlah seh nangmah duhnak si seh tiah biatlang a komh. Tuzan caan ah kan innchungkhar khar ah siseh, kan phuaih si cio ah siseh, kan tlonlennak khoika hmunka cio ah siseh, keimah duhnak nakin nangmah duhnak siseh timi lungthin te hi tukum 2023 Easter, Easter Bawipa thi i a kan cawnpiakmi Bawipa nih kan ca nunnak a pek lawng si lo kan nunnak caah Pathian a pa duhnak tu kha a zoh deuh ruangah amah duhnak ahcun hi hra hin luatter kha a duhnak si hmanhsehlaw pa duhnak kha a, a zulh i a dongh tiang a kal ve bantukin tuni ah kan khuasak tintuknak mi he kan i pehtlaihnak ah siseh zei paoh kan tuahnak ah hin kanmah duhnak nakin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nangmah duhnak tu siseh Bawipa ka pa nangmah duhnak siseh kan pa na duhnak tu siseh kan nu nan nangmah duhnak siseh ka fale nanmah duhnak keimah hnakin nangmah duhnak siseh timi lungthin put te hi tukum ah thazaang thar vun i la cio u si ti kha sawm ka duhmi si i nan dihlak cungah Bawipa nih hnangamnak daihnak lawmhnak nan innchungkhar kha seh pumpak nunnak cio ah tlunter hram seh tiin bia ka donghter ka lawm tuk. Si, lawmhnak tampi kan nei. Ah, tuzan ah bia ṭha ṭha na kan ruah lawng si loin dollar thongkhat bak ah nan nupa in nan chungkhar in nan van kan ah chuah piakmi cung hrimhrim zong ah khan a sunglawi tuk i kan i lawm tuk ti kha van nolh ta ka duh mi si. Le ah hmaizarh zong ah ka han kan paduh paduh zong he ah PJC lei in hmaizarh zong ah a kan ṭhutpi ṭhan te lai ka zumhnak ka nei. I herh tik poah nih a kan kan au emergency na kan ṭhutpi zungzal tu si ka han kan pa ah Reverend Dr. Sidu Kam cung zong ah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ah taksa ah an nih cu nunnak taktak in ram le miphun dawtnak a nei i nunnak bak in ah hmuhsaktu lam a kan hmuhsaktu a kan kalpitu kan pa le zohchunh tlak an si caah kan hmuh hna hin kan hna zong a ngam lawm zong kan i lawm i tuzan ah update a tangmi te kan van tuah ta lai i cu khawh cun arfi rel awk um si cun kan far le nih arfi in van rel lai. Keimah sinah a lut tharmi Lian Kio family Thau an si zihmu operation caah dollar 100 a van lut chapmi a si. Cun Sui Lian dollar 100 atu i Biakku a van request nak te kha a van kuat colh. Kan i lawm tuk. Hla tete zong hi nan request hna tikah tu bantukin dollar he nan van request hna mi hi voi khat zei Kawl holh in ta chiat khoh na chiat piat an ti phun khin kan nih va ruang ta cun ta chiat khoh tung chiat piat a si. Cucaah cun request lengmang ko hna u dollar kha van kuat lengmang lo van request lengmang ko hna u ti kha ah van in cah hna ka duh lawmhnak kha van chim ka duh. Dr. Boy hoi hnu ah khat lei kap rian a van lim hnu ah kan luhpi a van kan chuah hnawh kan i lawm. Na sinah update lutmi tuah ding na nei el maw? Siloah na na si har mi el maw? Update si na rak thanh cang maw Thong Sai sin han han tlang ni tangka van thawh lengmang mi si dollar 100 zing operation ca khan van thawh mi a um i kan lawm. Cun mit ka hin Mitlen Mitlen Chin Emmanuel Church MCIC nubu nih in annih hi ka dang zong khan an rak thawh cio cang hna le atu cu kei kan man siam an kuatmi tu hi cu thlanglei Laitlang atu i raldo cuahmah mi hna thawh ṭhan tuahnak ca ti khan dollar 1500 an kan kuat i lawmhnak kut van bengh piak ta hna usih cu sunglawi tuk mu. An ni hi ka dang te zong kha anmah direct kan CDF te khan kuat hna le hika thlanglei Laitlang kha a kuat awk an theih hna lo caah khan kanmah sinah khan an kan kuat mi tu khi a si le an khi an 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 thil tuahmi a ṭha tuk. Nubu dang zong nih van i cawn cio awk te khi si. Cucun oh hi cu chim awk ṭha tuk rih lo pakhat le hmaizarh ah kan chim te lai le pakhat nih a diamond zungbunh ti lai cu kha atu i a bikin Lairawn hrawnghrang kahdohnak fak tuk in a chuak ve i atu hi zing operation he tluk bak khin tu hi tui ngo an ti ma cu hrawnghrang ah khan atu hi pin u an ti ma hrawnghrang a chuak ve i mah hna ca hin ati le khakha lucky ticket phunphai khin tuah piak te i khin hna kap khat cu zan khat maw zan hnih maw caan van piak ve te i cutikah cun mai hi hi lucky ticket tuah piak te ding khin a kan request mi si. Mah cung kan lawm le kha cu a caan tikah khan kan than piak ti la le an sunglawi tuk. Hihi a bikin Skyline hawng hrang khin cun biatak tein ramdang kalmi fundraising an nei ve lo le hi bantuk an nungak hna an nei an thil neihmi tete kha he chat an thawh hna le cu bak cu hi hriamnam an i vennak hnga ding an i bawmhnak hnga ding ah khin biatak tein an neih chun an kut khi an an kut hrolh an hnatonh an an thil sunglawi kha an i phoih hna le cuti bak cun an ṭang hna le a sunglawi tukmi i tuahsernak a si i kan i lawm tuk ti zong van chim ta ka van duh. Si kei kha ka dang ah meeting tu bak kha meeting kan van nei le se zeizong te kha tu lio kan dothlennak ca lawng te si ko. Hika hin kan u Linda na bia kha tlawmpal ka van theih ve. Na mipi zong nih khan ho bo thazaang tampi an rak an rak la cio lai kha bantuk bia kha cu dah kan herh cuahmah mi si. Kan kan pa Reverend Dr. Sidu Kam cu cu kan kan pa can taktak si kan miphun ah tu thazaang tampi a kan pe peng tu si a kan dirkamh peng tu si. Nan cung kan i lawm tuk ti te kha ka van chim ta duh ve kai lawm. Kan i lawm. Arfi Keimah ka van si ka van pe ta lai e ka hin Tumcer Hakha Khuathar zakhat cun khat Tial Tial Cung Mang Tial Cung Mang family Zinghmuh operation caah zakhat a van lut tharmi si. Tuzan homi hna caah lawmhnak kut nan beng ṭhan dih hna usih. Kan zapi tein donghnak ah kan lawm A donghnak a donghnak a donghnak chin pakhat a donghnak kan khar piak tawn tu kho na si kha. Yang yang. Theih tuk ko. Hin Ceu. Ah. Cuti men men cu mana chim la ka. Eh, kan tha tok Hnin Ceu tok tok. Ni hi nongnak ah khin mangtha bye bye tuah na ah hin dor zakhat che van van thawh peng le si mu tlangval tok Hnin Ceu ti cu tu i vaurong a pe par vaurong a mei bantuk si cang kan lawm tuk mu ka van tu bak ka van van thawh than kan lawm kut ban bek nongnak kut bek ta na si mu. A kut bek bak ding. Keimah se donghnak ka van khar ve. Khar ve hoi la ti. Ah. Thariat kua se cang ka Pu Van. Pu Van Hre leikang zahani ka ṭhut thiam lo caah si. Khuafo dirkamnak ca dollar zakhat cucu ka van update ta si kan i lawm. Keimah nih van khan ngo Pu Van. Tuarpinak ca khan ka zawn in ka sin i a rak tho ve lengmang mi te le atu cu ka khua chim zong kha hau ti lo rak chim ti la ka ti le ka chim ti la lo le dollar zakhat a rak ka kuat ve rak lut cal keimah sinah kan i lawm tuk hringhran. Hello. Arfi in van khar ve ko ne ning zeiti ok tha. Arfi kan tam ning. Dr. Boy le Pu Van te pawl an i nuam tuk le keimah tu ni donghnak van khar ning mu. A tuzan tiang i arfi a kan petu hi a tuzan cu arfi tam bak ka hin kan nu le kan pa le sia tein rak thu le a arfi zong tampi an kan pek update ding zong tampi kan ngei le kan i lawm tuk le tuzan te a kan pemi hi minung pahlei li an si le a pakhatnak ka van rel la le a pakhatnak a van kan petu khi a ke mithar si keimah in cun mu ka thei tuk lo mithar si le kan i lawm tuk kan zapei kan rak bengh te hna la pakhatnak a kan petu hi van ṭha cem thla ceu se thongkua le zali le 25 a kan pek cun pahnihnak ah van ti mang thongthum le zahnih le 60. Cun pathumnak ah Sihhmuh kan ṭa Tawk Hnin Ceu 3000, Nicholas 1750, Van David Ngun Tual 1200, Rojal Pa Tluang 1200, Thawng Thawng 1000, Bualtak Par 550, Lianpi Thang 430, Pa Van 400, Big Boy 400, Salai Shete 310, Chan Hlawn Ching 250, Ngai Khek Pa 50, mah vial kha kan pe tian sila thang taktak in kan i lawm tuk tinak ah zapei van beng piak na sih. Khamsa-mida, kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Okay, ha zeizong vialte kan caan cu siamah mai li sinah pe cang seh, amah nih donghnak kan tuah piak seh. Siseh, aa Alex lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzing zong ah Vaurawng thlang kan aunak ah hramthok in dongh tiang rak kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm. Cu lawng si loin Vaurawng kan page a kan share piaktu siseh, cun hika ah chawlava in kut a rak samhtu Arfi Borbor a kan petu nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih len in tluchan ah in pe ko hna seh law nidang zan dang zong ah kut rak samh ṭhan ding in thang kan in sawm ṭhan hna. Cu lawng si loin tuzan ah ka zong Vaurawng kan tlang ah a rak kan aupimi kan mikhual lian Pilinda le ka zan ah Sia duh cung nan nan cung lunglawmhnak tampi kan nei. Keimah pumpak zong in tuzan cu women power kan ti la cu thazaang tampi ka rak ngah ve ti kha van chim ta ka duh. E, hika zawn ah pakhat te ka van peh duhmi cu keimah caan ka si dih cang ko hi te. Tu hi mipi zapi nih uknak an rak lak kai lampi chuak kan rak au lio ah hin chama tan tu mu ya shi ye do ye do ye ti kan rak au cu nu le pa hmun khat tlang khat dir ṭi khawh na tin kan rak au ko na te in kan ka in cu maka kan rak au na te a sullam kan rak ruat lo rong ma singa nin ni caan ah hin nu le pa hi hmun khat le tlang khat ah hin kan mindset ah hin aa khai kho lo. Nu hi cu kan Lai phung reng an hin a niam mi hmuh in kan i hmu peng mi hi a rannak in kan hloh hau ti kha van chim ta ka duh i cute cu kan thinlung ah tang peng selaw zei si khom ah nu kan tuah nu pa nih mit pahnih nan nei, nu zong nih kan nei, kan neih mi aa dang mi cu aa dang ko na tiin tuah mi kan tuah khawh viar zei paoh hi kan i khat viar kanmah le sining cio kanmah le kan tuah khawh ning cio kan kal kho viar timi kha van chim ta ka duh i pa nih nan tuah khawh lomi zong nu nih kan i zuam cun kan tuah khawh ve tampi ve bantukin nu hi a niam deuh in rak kan zoh hrimhrim hlah u, nanmah he aa khapmi tein rak kan hmu ve u timi kha van chim ta ka duh i level aa khat tein kal ṭi hna u si ti chim buin kan bia ka donghter. Cuti si ahcun ka zan ah kan mikhual le mipi kan zohtu thlahnak kan orhlei kut kan thliar lai i chincha mangcha kan i cah hna lai, thaizing kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.